Langa ia le va au manu, ai whaafao le va au mala, a wā wato itua a polima, wa tino le soifua, wa mawai atu le atuava ma le atu vasa, wa tātou whita pa i le lange mama ma le soifua maua, i le amatango le tātou pokalame i le nei a fiafi, wa mapu atu ai nei whala matu, wa e tia i tonga mawhana, wa tau le tō whasa liu liu, ma le uta sa ili, a wā wonga tasi le futia ma le umele, wala lango whaatasi le alofa o le atua ma o tātou manao, wā fuai o na tua lunga le aso, malo a fua malo wa maua le alofa o le atua, le aso sa muli muli o se te malua sifuru mane iwa lua fe lua wha, tā lofa lava, le maota sa movi ingo le atua ma na unanga masani, tu sa o atu pe duwe o le sini au se tālia, ma alua ma le kofa mo walu te si male o iwa fa te si male tolu le ata noa le tele sa Crichton ma le au nanga o lo tautua ina isi o tātou tofio sa moa se saunoanga mai le afionga le taitai sili taitai o le vaenga wha au whai e pui ai ata wa tangata sa moa le susunga i atu i le epa fatia lofa awe lua na ioti ai ono Lolofie, ngalu male mana, dokta sa ilele malie le ngaoi. Le fitala inga ia monitalo, male faala wiloa le kampani telefonia le DTCR. Ia o nangam faamani anga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e mawai le ata mai le hero por kalame. Le afionga ile le ifaipule o le itu malo fa le ata numera tolu. To fale ala le pule rimoni ayafi. Aso soifua ma so fa ilonga ino le mamalo le atunuu ifai ungo masina taitasi. A ovi ingo le atua soifua e pe ona langi ina le tele o au fai pese mai sa moa ni usila ma au se tālia. Whaatalo whatuai au na tofia le atua iso se whatatapua. Fionga ia le aki e pikopo, ia mo se tui, ia me se fo i pātele pa io le itu ai ngasa me se mawalunga le ka le sia katoliko. Whawhianga inga mo tsa movi ingo le atua Reven e sau viena le anama le whaletua ia upulasi. Prestenio le kalesia me tatisi ma le prestenio le auso fealofani le no foasea sunga i tau simtanga luenga. Ma le mawalunga le kalesia me tatisi sunga i toi ino taitaio le kalesia me tatisi sa moa so whaatasi Reven sione tau leota. Le taitai fono le kalesia e whakasa ma le whaletua le no fuato ina sunga i whawhiangainga. Mai se le mawalunga le kalesia e whakasa. Sunga le toi ina o le kalesia la mo sato e fuata ina Raymond te le tausanga ma le whaletua ia mātau aina. Pino no tausanga. Ma lor soi fua manuia i au na whaletua le kalesia e o Chile i tupalangi ma Samoa. Talo whailau sunga pasta visita pelava ia mosa malifalitua ia vai tama soalii. Senior pasta tauloli malifalitua ia Arieta. Pasta sa ngali tula epa malifalitua ia fai upu. Pasta faatili matulino sia moa malifalitua. Pasta ia feta se kali malifalitua ia Susana. Raven awatama tafai ono malifalitua ia Katenari. Pasta Atalo fafo ile kalesia so fitu le tu palangi ma Samoa pasta solinga solofa ma le faletua ia faavae pasta ainu umuri anga bisa vainaya ma le faletua ia saipeti o le kalesia Emanuelu e kalesia le aupa ia waso ngata ai lau sunga le epikopo ia Sianava te vita kiwa Sianava ma le faletua mori maua Iova e kalesia so faatasi kanana fo o a uma e kalesia o ala tua ile tapua inga Samoa ile atua malo soifua manuia. Le saufa ingata mama tina malo lo manu malo Raven Tavita Roma malifalitua ia tailua Roma. Raven sava iloto malifalitua ia Berry Seloto muli anga telesoti ma potafo. Tina malo lo man malo ia pe vitautua mawasea sofau mui longo tai au muli pola. Le tina ia Julia Modi malo lavale. Le tatalo malo le tapua e fatalo fale au sina le atunu malo le tali tatalo malo bane malo fo ile ono sai ile soifua matua o lo fia ngai pia ma oto ia so uma le tau mia ile fala efu ma le apul pulsia o to fanga so se maota la so se maota ngase o maota fo i malawa
ia lango maluina i le atua o tauta o tonga tinga. Sio tātou atu no pele o Samoa o loo iai a inga wō mai masani la ua fionga i lea o mamalu. Fionga le tui a ana tui male ali whano ma le toa soa lau le lua ma le masiofo. Ta alofa li pa io a inga matama le uso ngā pune mtu mua i tu au ma la taua a inga li tai ma le va ofono ti. Sua ma le vai whanua fufo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niuna sa lua. Le awhiwhio whaatui to whale ula lau nam tasima upu ia te oele motisa. O e mal tu la fono i la wafionga li sa o le o tasua tele to fele. Ma le afionga ia su ma le susunga ia su a Vivian Perfem to fele. Whaatalo whai le anganga whaalo alo le taitai sili. Taitai o le vaenga whaaupu whai e pui pui a ia tau tangata Samoa. Lau susunga tui le epa Dr. Sailele madia le ngoi ma le whale tua me se o tupu mai e. O le vaenga whaaupu whai e pui pui a ia tau tangata. Tai fo i le HRBP supporters. Lango malo si tatou pokala menei. La wafionga le professor tau whamanino. Po le fo mai fo i le tamau a inga. Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau loa manu wood salele tui tolova a male palitua. Me se o tupu mai e o le tau tua Samoa. Professor lango le soifua malolo ina. Dr. le usa to le fo tu pa isa mau ta kena seri male falitua malo le tau tua atu nuu. Lilo fotu wa manu male falitua ia baby threaten male no fo alo mai Hawaii. Whaftai lango mai tatou pokala minei. Vui Nicola uofo mal falitua ia moli male no foalo mai sini. Sunga ia Felice fiu se nio tau tono male falitua ia Maria. Le manu mafafangu le ala misa male no foalo mai melepone. Tapua inga le hao sina sio tatou watunu utupu mai e. Tuila e pawhai ai male falitua ia maunga mu ma lol tapua ai. Se umanu matamua whaali a male tausi ia Sinta. Lofi pole patu uma Vienna. Ma lo lava le wha ma lo si mai tatou waso ana nafi. Na nai whaumui nā o le ana tupu fia male falitua ia moa nanu. Telesia se kola se tika toa o le matapula se uma lo fereti funga so vale wha alaba au. Tio inu ese Paula Banks wha asu tusa wha e fili. Le sina le avai Maria Akiau Rosalia Mupopo Mila. Tuala Maria Blake Lock pepe si itia epa nganua fisau foi e se tata mala. To a matai o maduloto matangi vila wano longolongo pule peleti to ilo le ifi fa ai ufa mau moana e keloma fo keti sia moa. Evo ayo faiva maa lo lava le tapua i ate o tau tina matua. Maasili ifiti ifulisia inua etele ili fa so o tau mamatau. Nga fopula salua tele moa suma Susana lau fili aro na fai ngafa male falitua. To alima le ifi pope tuala tama le langi male no foa alo. Le tamamatua i ate o sane le tunai male falitua i ate o matangaru wao le ota. Tapua i le fauma pepa papa ali i Paulo Ioane ma akenese. Moe malo tani elu tito malua timu fale tangoa i Ferrani Swan ma fiao taito. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Martina, lolo matawa ma pauli ului ma ngā fosfulu. Pali i tele moangu tuti e puna olo tango ma le falitua se iuli ali i lango. Fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa. Sai pere kome ma ano fale. Tuala tau umale lua ale si o moripola. Silia la e o kene ma le Lovi Burtis. Ma tautia sa ngala apelu se asom Celestina. Tua o pepe Josefa se tema ma koleti. Sione Haitang, Tawetia Tafuasu Amaroini, Sua Pentito, RJS, Stevie Upati, Vaitovi Filemoni, Marifalitua, King Solomona, Vita Smith, Taufayula me King ile au Pepe Lome, Tupa yole vailingi mau moananu Mamarina, Falana ipupupani pasafa apoi mafaafu, Taufinga fui maono ma Diane, Tupa ivele vailingi, Fasalafa, Tapua i kuka ma le falitua manu sina Stefano tole e foa ma matai a whaatonu ni umataku. Ma lo lava le soifua maua le nei yaso pa i o le lii. Mau salafa heni au tanga vaia ono sa itu whaanatu eti maulalo praises langi a yeng. Kuitel matangi Jacinta Vitaliano to tu simati. Fuala au mana o Selina Aling na Hill. Petonia Salele Venikuva ma Anita Siliva le wi ima peta salue fina umoni. Muripola Mose ma Maria Ulai.
fono i moana langa aia pele sau ma le susunga ia ko lisi le ota ma le faletua. Ma lo le tapu ai toi sulu ngā tau mati elive ma wha aumu. Me se fo i lusi pautalo se walunga ma maliu mai. Tau wa fesiri a mitua na i malisi wha aftai. Pero tiso moe vau, fale ali i o tu mua vili anau. Fionga i atu puola. Pero nise anau ma le faletua le vave ma Monica Paula Smith afa ma la Brown. Vaya ma Janet Langshu. A matawhai a Vito Yosefo ma Susana. Moto sa ngele toi tu ma Anastasia Piwiva. Fionga i o le lofipo, le talenga i a lofipo si a moa pe lua ma le tausi a Rosita. Matawheo Ramota Hilton, Faumuina po wesi tangi lima matania. Niu marikau me valo ia pasui muri vai ma le tausi. Talenga i a le fau watu uanga seata. Ma Lisa Sole ma Leben. Awa atua Julia Leifi. Fautua lele yo sia Savila ma Jenny, ta te o fatia lofa se milona mai maunga mai nu woti, vai na lepa Kay Jelson kuka faumuina se fosione ma Alabama, Mika Mulipola ma Filomena, nganga e ono Tony Taleni ma le faletua. Lupe soli ai fa lupenga ma le faletua, ma soi lolo ane bisa ma oli, faumuina le alali au wa amalita. Le fetalenga le fale fitu ya le muava ne emia malei to filau ma le fale tua le awana elina tiuli ma lo lava le soifua maua sua filigari mauliuli tavai sua ia poa mai oe me se fo iuliuli ua misi atu lava oe tina uliuli taua ale toa pele pesite tamasone fiti saifeloi tuila epa taputoa ia peta le faletua ia le ata au elua tavale au mua pita le au tutu manu lele ua e le tise manu lele ua ai mai se le tapua inga le ekalesia katoriko sa moe ruti hio le fetalenga le fale fitu lio voli tufunga ma le tausi ia natia liu ngatali tau fai le taulangi ropeti Stuart tole foa talenga ia ono fia na au mamana ia ma le fionga ia sula Daisy ma le nofo alo Elisabeta ite tamausu Mese le tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki. Male faletua ia peka paka tonga tuki. Talenga ia sa mau le atinga ngai ono toni tamali i timani sa mau le tausi male a ingali i. Vi ia le atua ile le itu lao le fiafi. Via lau fa sau nga sa mau. Ia mese le mafuta mai ole. Au a inga i lungo penga tfa ilangi. Apio fo linga fa apia fo i tato YouTube. Ma lole fa fonga mai. Malo fo ile. Tapuai a ole vi inga le ole atua tatou te fellowshipi fa atasia ile ne yaso. Ua tapena ina ile atua mo tatou.
Tuesun Maleiva minute o Natale o le itulai lima I sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langina I le au fai pese e whakasa. Mai sa maunga pe o na o tau whaafonga masila sila mai ai le itula o le fiafi. Tanuai le ua mafuta mai le afionga I le taitai sili lungo le tatou wala laila. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa ai. O I lau. Susunga tuila e pa awelua fatia lofa lupe soli ai lolo fie. Ngalu male mana na yoti. Ai ono dokta sa ilele madiele ngoi le le tula o le afiafi. Ma lo le soifua maua, ma lo le folawi langi ma. Ma lo fo I le tautua I le atunu. E meise lava le tautua I le atua. Ya, pamalot po le nei tula le loto ofisa Malita. o falsa longa e va te fo le awala tuai le fatalofa e le malu tatu tunu lo mafai on a wai fatasi mai le fatalanoanga fasamsama noa el tatu por kalame masani o le tapa fo se mato manatu o le tu e pui ia tau tangata Malita. e me lo tupu I samonei ai moatu ia upu vo I le tau fo I le te au mai pule la le nei tai au ia Malita. ia le tusia fo isa peitau le tu falsa le nei tai au Yo tu vuoi na sa feitau il mato falsa mantua foi o le calesia le langi alto e tasia ia le tusi tau I loma o le tusi foi na feitau New Zealand o le tusi foi na feitau nei Samoa Malita. po fea la le palesai te lotu ai I le lalolangi atoa po fea le itu le lalolangi ai osi ai le taulanga o le misa Malita. tu sa po la le ngana osi ai sa ke le mamalama ai ka ke mamalama le ia il vai ese wo ia le lo singo taulanga o le misa mamalama fo le tu si la feitau ia ai le calesia fo fasala lau le amtanga o tau sanga uma ia le tusi ia I umatu si feitau o le vaiaso ma sa tau sanga atoa e le ngate le la tusi feitau le vaiaso ia ele ngala o la tala le na faia o le tusi ana feitau o to o tu fona le sa fa longo ia o lo no we e tai tu se le ala le la unga te se au fai la vale la unga te se au le fai le Malita. na vai ole melena tu se o mal fai tau tu ia ona la unga ona apply lo le Fai e no le ma fau fau. ole sia la fai se au
tenga o le 5 mingo ke apalai ai uma. I. E sawala launga lae ke fi whalolo. I. Ea, a leo ke mankua upu le pope vo, leang whasalo mai. I. E ovalo ma le vau le 5, le valu mingo ke o launga le whaiau. Le pakeme. I. Ea, e siria kula, o le malosinga, o le whai, o le mapau whau a karaka. Ai, mai sea pe a boa le launga. I. Ai, mai sea le whaiau vo le ele kapenga. Ea, ngalo kulola ea. E kele inga koe whaikau mai. I. Ia ia kusia nga whaikau. Ia ma whakumu ai le lau. Ia o kako voi, nga whaikau kusipa ia mai ao lai. Ia le melo e whai o le wawenga moe. I. E tau ai ala le o lalo le popele na whai. I. Whapupu la unga ngā kaukuri mo moe o kaka ma le whalongolongo i lau. Ma nei ai o matuko i lau ngā nari la. I. O le au wala o le tusi whenga inga tuai ma le whenga inga fō. I. E le lātou voi ua vavalo, ua perfecta vavalo. I. E le teime o mose. Ia, le teime i Iesu lea na whamalolo i lesi koi inga ia oina tuturia i lesi mo tangata ia le ki Apollo. I. Ai leo se aposkolo. I. E na ia whaungaina le suafo Iesu. E a kao fiele le u aposkolo. Ua fiu e kuli le. Ki Apollo. Ua fiu ia la koe kuli ki Apollo. E le vese ki Apollo ai vipo le tuli le. Ai whaungaina suafo Iesu. I. E ale la nga o mailo, o bolo makausi. Ai pisile Iesu, pula le wingo ia bea. I. E lang koe whamamla pa Iesu le. E se sa le kaunga lo kole anga fuoi. I. I le tangata o tenton. O le mela le na au iai le lau. O kako uma o le avor. O le au perfecto. I. I. O la nuenga o vopo o isi perfecto. Ma tato ngā luenga la. I. Tato ngā luenga la. O le kala i o kala lele. Maariela. E pe ona whaatonu mai e sua e whainu uma mau so. Bo. O le malaula, malau iai kako uma. Lana winga la. O kei mi uma e ke rua kalango ai. E mo meo o le amio kong. I. E te ona tala i el taturi. Ona ngai ua lua lau ngai na ia fio vale. I. Ona nui na ua lua whaia le ngā lua ngā tala. Mai whapau le tua upu umaka kau ki kaukala iai. E te tonu o le usio le ola. Maariela.
sila leo la a lo el famoso su elo le tua na le tua tu tilo ya ma na famoso no ai ya o rua ma u lu mo le Ma dia la. Madia tap. sa fa se ta to ngal Bo ina de. ele tala ino tala mantua foi o le si lea o fola o le van ka ko falongo ia o le kaime e te papatiso ai I. o te ngala to fia lo lo sta la gale Madia tap. o ka ko umala o le o ska la gale to ta ke so soni ya ila to foi o vai se au tala ino tala le I. ala na wenga la le ngalo na le te te fai te bi o matai bi ya mal te mila ka ko ke fiokia ya ala so le tu le tu se lola Madia tap. fa sino tonua ya ka ko yo tilo le e tato ngalo na pesa fai se tato ngalo Madia tap. ele tala ino tala le dei a mai so vivi ino le tua e a mai na e fai ele pa yoga manto foi e tolu fa msinonga tato e fai ale fa msinonga bo ai fai ale tiola I. ale teme ke o tiai pai lolo fa msinonga lo lua ala no winga ale unga no fa msinonga bo o lo unga fo na el fa msinonga lo lua I. ai alo la se o ya ke alwa se o ko lo le na el fa msinonga bo le la fai la sol gata mai fai fo ele I. te mi vole ta to te liu tino tangata o mai o a koe pipe il kingo tangata ile nga I. e o na velo leo la to e o ile la a o la to e fale ko I. e o ke ila ko ngofufu mo fai kala atala faku e fale a ngai Mo ina de. e o na velo le sulu fatasi le nga mal tino seo o le masala na e mo kwa mafia fia in Samoa Mo ina de. o ko fa le ka Mo ina de. mo me o tala fatu fa yo moli mau pepelo I. le masala piko sini na lo nga mawa le ve ka ko I. mo le moli mau pepelo ma le fa lo ko le ka ma le fatu po le vesi I. il va uso atra Madia tap. le melale na tawai upule so a fai o ka nguku le po le maka po vai po lima ia e ka ke o algo se o si le ai no ki piase I. a fai o ka maka si le a vese o ka lule le lang ka waso de la a fai o nguku I. ia wa ka voi ka fai ele ai oi I. e si la ku ngu mai lo le veo le ngu mo mea e ki o ko le mala ia fa va Mo ina de. ia ale mela le nga le voi la wa tu pu le
le sau nei pepa o le vai aso ua tupu le matou i le kako iugi la kapi Auaia. ua I. o te ua fasalau mai ia le molia o le o si tatou faiaʻoga ia mase I. suauka Anu fai. le lai fasalau mai i le newspaper I. ea na atu le mafeilua ai ou sili ai po le a le mea I. mamatala mea le sili i faiaʻoga o eseʻaiga ai te tonu o lona aiga I. i uso ma tō whawhine i neo whanua I. ai lai ai ni se si foi ua se i le mufasa lau le banki le whanua o le a whatau o le whala wai tele mo meo ai tala ia i lai na loile o mase a vela ngai au fo i ngak pakaua I. le tau fiai le alua tu safo o le whanua le whanua la na le fai mai le si vaenga le e kau kona fo i koe pase i ala tō I. ia mori ai la vapea ua mori ai foi i metau vapea ua ai foi ua iai a mase i le whanau laiti maitani I. a leo pali pila e la mo kwa ke nga e masele na pe wa vangel be nga fa popo i lungo bele e mo tu ia tu ai fu ia I. la ta mai lo ya ta e velo ia fa ma fa nga ia I. alu e fe ka ko le kapi e wo po le fu nga be I. me sili la o i fa masinonga ia ole tu la fono ele ai se si tau tol tu la fono se longa e fa ba dia mai tolo le fa masinonga Madiela. ole no vinga la nada ele se me la por le fo a lui e fa ile e to inglese out Mo ina de. pe la mena sa polizia li fa ya o fa te o fa il committee se io I. ti le la nga lu nga na fai o fa ya o che pole fa ya na sa o il la se me pole il me ale o le Awa ele wa kupu kongo kako kongo. Ale mele le te u fai mo fiel mele o kuai fua. Ioi. Ale mo fo fa le kuai le. Mo fo le kuai le. Ai amata to tonu il palmen. I. I. Te u vai mai. E te se fa kai nga le lo kongo le. O le palmen e. Ja. Tu ile tua o le fai lunga o le fai unga fai le tua o le fai unga makaukia ale avoi o le famani nonga na sia mata upu i te usa wese lo fasuri I. ja
o iai la ni mataupu o iai atu stusinga fo'i le newspaper I. i le finauga lea tau fai ai si fa'apōgi sa i le atu Malia I. lava. ai koe koso le mataupu ai ave ese le koe sui ai ia fa'avae I. ai ave ese le tulaga o le ai atatau ali'i ma faipule ma fa'alapototoga Malia lava. ia ma koso mai ai ma le mataupu foi le afega ma le auva'a makua i ai le kulafogo lea na fai e lea ia se mea o le a ke ia ua kua i ai fua le kulafogo I. ia foi manatua foi sa o talanopo moana i le mataupu lea I. o mai a palagi e ma'amai le ia tagata taʻitotasi a papalagi I. ma tu'utotonu o fa'avae o atunu'u ma sa latou pulea Malia lava. ae lea mala'ia ia ai atatau tagata to'atele po li'i faipule o no'u na o tatou la lea ua la'a ia i le tulaga lenā e fa'alo'ia ia ai atatau to'atele Malia. ali'i faipule ma ekalesia ala foi lava e alo'ia mai atatau o tagata taʻitotasi e le o alesea Malia. e taua tele le tulaga o ai atatau mai e lua ona e foi taimi e fa'aogāsesē ai e li'i ma faipule le latou pawa e foi taimi ona fa'aogāsesē i fa'alapototoga ia le pawa e fa'asala ai se tagata taʻitotasi Malia lava. o lalaga e iai totonu la'avae le tulaga mo le puipuiga o ia tatau to'atele ali'i ma faipule ma ia tatau o tagata taʻitotasi ma o lo'o manino le tulaga lenā i le fa'amalamalamaina o le tulafono o le tili I. o teuteuga o tulafono i le 2 na e maua lenei e iā i lalo o le palakalafa tasi tesi ma le 5 Malia. ia le fa'amatalaina maioio o le tulafono I. o le fa'alavelave o le tele o faipule la kou ke le o faikaua le tulafono ma le fa'amalamalamaina explanatory memorandum o le tulafono lea na ou tu'ua toton oi na ou fa'ata'atia i luma o le maota ma fa'amanino ai le fa'atalanoaga sa fai e le tausaga e 2.1 e mantua la o le tele o faipule ia i nei le maota i le taimi lenei e lē i faipule le 2.1 Malia lava. a o faipule fo'i sa iai o lo'o iai pe le taimi lenei 2.1 e iai fo'i faipule le i faitau ai mea ia le alana lea o te talanoso'o ai mataupu ia ona o le 2.1 o le matou feilo'iga ma le fa'amasinosini lea na afua ai ia teuteuga lenei ma le fa'amālamalamaga le fa'amasinosini le fa'amasinosini le fa'amālamalamaga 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 le fa'amasinosini le f
o tūlanga whaingatā ia nei Samoa. O le i te tonu, le o iai te tonu e whalae. Ia mea ia lua. Mali. O ai a te taua o tele, ali i mwhaipule. Ma le vaenga lona lua. O le whaupunga e whalae i le atua Samoa. Na o sina ta mai whai upu o lo o iluma i le uptomua o le whawa. Mali. E le o se vaenga o le whawai. Ua o tautara so, ai mtau pulea. A ele fia whalonga i a ele to tele whai pule tono le mauta. E au fia ia maltatai o le malo. Sa pa fonga i ai upu ia. A le tulanga la le na whaingatā lea o lo i e nei. Ona e ilo le ia malo. E leo ia i la tau le whaino mela. E ma whai ai o na pasi le teu teu ngalea. Mali lava. E le whae whai a pale le toe. Fai mo i ini. Ona lei ai le talitonunga. E tau mo whai e whamalea ia whai pule o le mato whai. E nga ia paroka kwai i le lato matau pule whai nei. O le tōtele o lato umafo. Mo pongi sa ia i le tūlanga lea. Mai o la ule na lo ule daus. Ma tōtele ai aina ia tinangalo i tumalo. A whai a tinangalo leo le i tumalo. O li i mawhai pule i tumalo. E aua le pui ala tua ia tau i au mai la tu tau pu mako i fapo. El fa mesinonga ona ua vese. Ia. Ala fa tonu leo o la tu fai pule. Pa si el teu ngale e nei. Aua ele me fai ma la pisas. E olo ele tulanga e fo mai ai tu la folo. Onga fai kaulola e au ili. Fai pule mai ku malo u mangao. E avo i soloia la ko ayak tau. Ai fai nga ayak tau ia ka kasi nga mai palangi. E sao whangai tangata e whakau ke i le pule malu ali fai pule kongu u malu. Le vo e wa umana fola. E le vaenga le ma iele i tupel malo. Ole a como fai e ungai ia kaulelea ma kene ma uluma e o thinga la ko wakingai e ba kusao e la ko lima ia kope Iso. ele awala ku ingeli ma ki fai pole Iso. la ngawena o finga umai e kalepe el pule ga malwali fai el makaukia meia mako ke lava ia ia ai fa nga kupe Mali lava. fa nga kupe fa kawai ia ma fa fonga ka kai lunga ka konga a fa inga fa ngo fie nga fa kau e yuka fa laka o ia fa ngo fie nga fa kau ela was kaulanga ia yukan falaka ka koli i kupe fakau ia le konga ngale o fai el ngale e muli i fainga ia faki apolo na fakau ai fo le was kaulanga ia la fonseio ia yukan falaka ka koli Madia. ala ulanga ai ele mkaupu ni ale fa nga ku le fa ka wai le ko fa mau Madia. le la wa fa ile fongo
a komiti. Wa le ma ko ke langa inga pea. O feo iai kupe ia nga kokoe. Ele umanga ngā vo ia o ngā umai. O lea whaalu le 2 milion. El kausang nei. Longo inga la whaalu le 2 milion ele. El kausang fo. Palo kai mio el palo. O longo inga whakau ngā palo ka le mele la pa. O lea langa whasil silai ele miniska. O lea a vaku le miliona pase la wafe. E kau ya ke sama. O nga makwele le si miliona pase la wafe ele kumalo. Mankuala le miliona lea nga pasia mol kau mo kumalo. Le la va pe o kuia te sema. Wa uma le miliona nga lua ile miliona. O koe pea le 4 miliona. E akusel nga se la uli masfuluanga miliona. I kumalo. Maria. Le la o fai mai. E o aku i le fai unga kausang nei. Ua whaapopo aku le si a whaase la wafe le kumalo po le 2 miliona pe aka wakoa. O ngā lua ilo le 2 miliona i le kausanga nei. Kausanga po. O mea pakau ngā paloka le mele la pai. Ia se o whaapopo mai la whaonga mo me o kupe whakau ai le kofa. Inga ia soloia ia le whaapakai. Awa le winga kongu ngā mele o soloia le pule matumata. Maria. Ale in fai pule. Kau kele le kau pulnge. Ale mea siringa mkau kia. E ngā ale milionga el kausanga kulongo winga el kausanga nge ngā ale 5 miliona. Ale ngofo le miniskale makau isu e mako komiti. Ale alua kumalesi fase la uwatele ikumalo. Longo winga la vapopa kule si 2 miliona. Ikumalo. Iwa inga ngā mea. Bo inide. Ale mako kino. Ole winga la nga whako aku le mai ngeu si whainga malo. Kalua nga fau mai malo kukokasi. Ua makua le mama. Paia makilakila. Paia makilakila le whao ngā kupe whakau e paloka. Ole si mea mkau kia. Ole avoi kapenga le. O kapenga le avoi. Ele kungu. Karinga malo. E karinga malo. E luakua ngai e mangkua. O kai au amaka o kitapa. Kusale au amaka o kitapa. O masingarangi. O kitopa. E apoi e kakao nga ngongopo umaminskane. Bo inide. Aua ngi koe malangases. Te wai uma whakasi. Nei o kaiao, kaiao so uma. Wa le aso ele te o iei whako kaawa. O le te oi. Kaia ia so uma. Te oi ma whaururunga mea ngā masanga o mako whaia. Ile mako whai kaimi karinga malo. Kele lea o le malo o whakasi mangkua la koluinga ko kele kaka. E malo o whakasi ngai lo sikamai mea lea ngā le 5 fulonga kungu. Ai ngā whakai kai whongo umma e a uminiska
I e pongo ai kai uma. Al mele pai. Ve mai ele ke la ko kupe bawai. O sore. Kupe e a pie me feria me pongo ai ola ko so kupe ni sila bauskala. E ala ko fa lo nga mai o ko inga. I. Le ingo sia solo inge. I. Nga o kupe ala ko ku ila ko ka. Po ai ala min sky o aku ma pai pula o la ko wa kupe. I. Sakau fai o la ko fale. Ma right solo i kaka. Ale mela nga ole e ko ki ngai nga foi ngai ia o ko. Ele tulanga o nga lulue ma bawanga selingi ai e pangau. A ngeia fa valea kwa el vaina le. I. Ya. Kaya kasi ay te pula ka kaya banga yo. Ia la usunga de. Fai lo tusia to fale ala. Le pule ia fata no fatuir to ina o le dungo nang pokalama. O ke ngofo amo ka ule si o kamama. Alo fai. O ku ia nga mea sa o lumu koe o fia ingi ke le. Ai lumu koe fo ia. Ya. Ale fo a ka o mai ngi le uni. I. Leo e. Hai kale. Whakaringa ku ngoko. Ma lo so fo maua malangi ma. Rau pomwaku ia leala. I. El so sangi fo ia o kou. Kaida. E katenanga. I. Anga wa si le fie leala. Ia le ngalunga fo yo lo parkingo wa le ngalea. I. Ia kanga ka fa fo e matou ngofo pea. Ia. E fa te ngai mal kawangi. Olo fai pea. I. Ia ai mo maku ia le nga ke so sangi foi fa ba makili. I. E nisi foi ia ulanga nai malam le ia ile ala da. I. On memoria ia si foi o tatou e le atoto le la tosilafia o meu que ngai mal tatou tino. I. Ia le la ta pena foi matolo e foi e tele foi to tuangia o lo fengai ma fai pule o la son nafsi. Ia sa au e foi ele se foi sa no tele o le ina le foi ainga o le mas futo sanga ia le soifua. I. Ia no me foi lai fa lau mai Amerika, Australia, Malaysia. Le voi la sa o iai fatasi ma au elu Samuelu ta mao le nuu a le voi le upu fa balo le nei foi tina ua lolon soifua ia le tulanga le na o matou ngā luenga lo fai pea e awe pea i me tupu e mai ele ngata matou tūte whawhai pule. Ia, a o tūte fōi whata bāle no. Maria la. Mana e lau kusi lea ngā maingi. Le fai lea ngā koe lau kusi ronga lua le. Mana ia e ke wala au mai e le makana ngua ma e olau sau noanga ile me hoi le leo le o le ia ko kele le ati ko luan o le ati ko hoi se lau malfa le tu e me lau tusi ronga lua a le matala noa ma le ana a vidi mai sa ia ila le anga e whakana ngua lau ko malo le asun te nei o le kala la le anga le ma ne mutua fo i whaafonga anga le tatou. Ole anasa ye mo el tu la fon mo fa tamu sanga tamu tu la fon swinga le nei.
Ina whai tātou. O le te leila nā o le au ngā o le toi ina wo o te tūla tu tūmāno le asun te nei. O le wala au mai la le nā. Whai mai mua. E lei nisi, ia. Wa fiu hoi tā miro le latu tūmāno, o pēnā tu asfu whala tu sa iai. A li poti hoi lea komiti na ufo i mai whale alili, wana mua whale alili. Ngara kai ko se furu tangata. Ia almela le na wala au mai le nā nei e whamanatu. Atun ho steimi lo tal noi. Na fili tonu wala le vanga le tau noi se lau malfa. Sa faiele la fina unga maleli ile si oni. Ma nai ala fa manga ile nanu sili atu fa mai fa pe mai le lo sili. Ele se swinga. Al tu la fono le na sui tato mal tu langa le yai. Ia ono sili lo le ana. A fai la ye se swinga. Ai se ala utu te wai. Ai se ala utu te se ai le se lau mal fai vai anga na ye le ta wai le puli hotel, le ya hotel. E on no folo le ole sta. Ole sta la fai. O file mu. No vinga la mana ya me le fa mana tu per tu ina ya su. Le ala o mana fo la le tal no me le nani. Wale tu ele fo il tato wale usa ma copio me. Ai se longa kusi le lunga ai fa matala u ili e fa mamla. No mai le. Drapo. Al mana ya la le o mana fo la tu si le na nei. Ma tu si le sa la tu le falei. Ma lo la vai. Ole a vo le ki a to. Ole puinga. Ole puinga. O ia te tau. Ali in fai pule. Ia. Ole lae e avatu. E tau on tilo. I fa maninonga, fa matalanga au ili. Ole tu la fono. Ole pili. Ia. Explanatory memorandum. Ia. Na la vatu ai palkalafa na tasi te simbali lima. Pakua pa mangingo ako akwai. Ia. Ole faku ako al pui no. O ia te tau to tele. Ole iaile i to tonu. O i to tonu al whawai. Ole pa masinonga whanua maswapa. Ia. Ma le whaatula ngana le atu tolu le iai o whaamasinonga. Whaamasinonga mua. A le lunga a whai e whaangau le malia le tangata i le unga. A le whaamasinonga maua A whaangau le malia pel tangata. A me loi lunga i le whaamasinonga pili o tau tanga. E tusa le ala ma le mal whaamasinonga o soni ngā tūla pono. E whai lalo i le whaamasinonga whai tūmalo. A whai te manatu o la sere i ngai tā. O la amelole i le whaamasinonga maulunga po le Supreme Court. Ia. A whai ala te manatu. O la sa o e le te whai eina. O la amelole i lunga le puni. Ia. E atu tolu, lona uinga, o le kusa le lei al fatula ngala. O le whaamasinonga o whanua maswapa. Ma le whaamasinonga o tsoni ngā tula whono. O ke koi ki whakepa la ia le tātou whatala le tātou Paul Kalambe. E le mele tupu i New Zealand, le malu lua i le whaamasinonga i a te tau o Samoa, e le masikisengi le whapea o le masina fōule la lo te elm ta upu. Mai lo ai le whaiunga la whail palmena New Zealand. Na ave le tinalea na amatal mata upu. A lela a ki poki mai a New Zealand. Ia le mata upu. E soltu la fono ti poti mai noia. Ave mua ele.
il whamasinonga mua le tau. E tātou il whamasinonga whaitu malo. Ona malo le malo. Ona alele il tina lava lea malana loia. O Dr. Barton. Ale ilunga ele Supreme Court. Whamasinonga maulunga tontula fono I Aukirani. Saupo. E whaia inasi tina. Avelo il whamasinonga whai I tonu au New Zealand. O Talusanga. Appeal Court of New Zealand. So, e whaia inal tina le. Ale kai ni lalanga. E kula fonga o New Zealand. O le whamasinonga pito sili au na maulunga. Nei lo whamasinonga umai New Zealand. O le whamasinonga I o Teltani o le Privy Council. Lona wenga la a matau mai. E lua whamasinonga apili o New Zealand taimi le la. E ese ia New Zealand. Ai koe whai o Teltani. I le Privy Council. E ngā le malu mingu ke ngā a whongo ai le Privy Council. O i ngā le whai ai le suenga le Privy Council. E sau le iunga se uma whai iunga iunga whai New Zealand. Whaminonga New Zealand. O tangata Samoa malatu whanau. Ta whanau le vāo le awhi iu se lau le pulwhaa. I le awhi iu se lau whaiwa. Malatu whanau. O sikiseni New Zealand uma. A matau mai la. E lua ia koto whapia le New Zealand. Nga umalo le melanga. Whai lor whai unga al Parliament of New Zealand. Kipi lo mal Privy Council. O nga wale fifi ia ilang whai unga. Ala ko mawana unga. E leo am whai nga sea I kusikula pa. O lala mai ko mawana le unga langa. E alo ia al Parliament of New Zealand. Le unga le o kangaka Samoa o kangaka whangau I malako whangau. O sikisani New Zealand e ma losti la le kako mau le ame ele afo ele vai le foi la o te mau atu New Zealand o le a ave pasi ia tangata e o ia le kai me kalangoi le la kalangoi nga loa le mata o puto tonu o le afo o le Parliament o New Zealand tasilala mea foi le tau tele mai e ka taua za mato iai o le fionga ia la wofo o e tlenga ia la wofo fa pena foi le e tlenga ia le ala wa makwa oa makonge koko ina ia taua tu New Zealand o le vaenga e pui ia te taua tangata lengi so ko e siri o le fa kumukumunga lea o le vaenga fa u fai saola to fa poe le balo Samoa le ua atu e talanoina ta upule nei mai o se mea mawalunga I Samoa le tula I atu o le HRPP o le vaenga pui ai atu tau tangata ona fai le kaua lea e leanga o aia ka kau kata e lem fai e se longa sikse a manga o a siksengi e New Zealand o langa aia ka kau ngā kau pui le HRPP e a maua mai la o le mai ke pui a mai a ka kau le tangata umalai kongo le fast e mana ia le pesidia e mana ia le tala le na le sila lisi matai la tonu nga fa ia ngo ko ka upule ile ai ata to tele fa ko lo to ina matai a fa ila a ko fa mai le ia wa ka lang ko ye ko nga lo nga ko fa ko ye ko fa fa mai le ngo ma ko lo le nga ko fa mau e va ko lo ele kala pelo o le lava ka mo fai pe o e fa mamla le aso mole aso manga ia va ngolo la kusi le nga sa ngi e kilo I lunga I maku
Ia Hawaii, kilo le lori, sau ke ia maoli, kilo i sifo, i dawa poliki ma le au karaka ia pisa ngi New Caledonia. Ia, o i ngā lea e ngalo i tatu tangata. Le ka au o le mele fi ngā wokoi. Ole le mengo kusinga. Ta manga ku. Ole afo. Ole mea afo ia sila fia tangata. Ele ia ele toni cheno le ia nei fatala nga me ia. Ia, manga ia. Lua, ele ia foi le le o fa ulu ia le fa masinonga. Ole kai mi nga la New Zealand. Ele malama fo il kamalanga. E sunga ya pali I me o le kala ngoi maka upu. Way beyond his understanding. Yeah. Ele o ia I no malama lama me. Le ole failo ole skalanga ia o molie. O molie la piku silia ko malama o ia lenga. Fakasi ma ole safa ulu ia fa msinonga. Fakasi male attorney general ngai ai. O mareva. Fakasi male fionga ale ya doctor Muritalo. Ole avo I faulunga. Ole komisi o toi fuata ina o tula fono. O la konga e ko sai e malama me ka ko ki kala moi. Ai mo kwale mo se malama la ko ya. Ele bela wala ko lo ke. Ala lo ke ponsa. O ova como el ponsa. Lo. Saoli. Al me nga o ngale le kele. O ko ka milo kuwa. O me e fi ai. O la ta milo tua. Wa mara malama to tele o ku malo. I fa mar manga ye ki fa ye kum ka ku. Wala le wa ni. Mo ka le ni sho ani ye. Ele per me mo mo kwa ro fi ngala tu no fi a. Wa le wo ni fa pe. E email me venga su ye lato. Ya le fa malama ye. Ai ele city. Ai sa lama me unga wifi mele. Ia ngala. Ai mo fia le kan. O le fei ko isi e o fai inga I la ko fa msinonga. O nga bangele o me fale ainga. O ke muse ka waku ingoa. O bangele o me fale ainga. E a fo e o aku pupungi ai pasui el kula fongo e o nga moka kaupa. Na kongwa. O fale le lavle alea. O le vaku kongo me fale ai. Le alawa mo meo kofingo kaka. E wa vaku kaka o ai ngai ko. O le ala me fanga o mai ai. Kaka o ai ngai le kalpe ngai le ai nga vale ele se poco masan. Ele yo fo ele tulanga masan yo fa sala lau. Ma fai coffee ia fai coffee ngai lunga fa kwanga e sawa mai ele panel komiki fa pikoa. La ye kaka la ye ngai e vakule o fa lulu e mkanga luanga fa malolo mai. O me o fa mauni el pio pio. La ya il kai mi ngai. Ai manche o kana ka ai. La voia il kai mi ngai fa lunga mkanga luanga. Ele I fa koinga. Ai confia. Sa. La ya il kai mi ngai. Adi. O le ala malangi upu e sau mai lunga fa mauni. E kusai makula fongo le kua o le makua te pelo ngau. A fai masao mai kukongu o ngi te pelo makuya.
Ia. O te pelo makuia le ngai le whainga ngalo ia pia. I. Ora kua ia mako ngofu whakau whangua isai. Whangua whale angalo. Kua makuia le ngai. Au kari kongu ia kangaka. I. Ai mai sia kangaka ngai lau ngole whaso mai el kaimi le ngai. I. Wa ki ngā ka ua kui pipelo ala wo ia whapea. E muso e koe fo. Wa muso e fo i le me sa. I. Ya, ala ulu i larga. I. A o kou mai. Ua ku kai ao. Ia ngi fai pule po ngi mini sky so ku pe ngi sila ma skali ia kaka kong walanga. E mga o ia maka ngale ku ngi malang kali nga malo. I. Maka nga ku ai mal ka yo le malo. I. Ale nga le mako ke na veo mai ko mako. Ah. I. E mako mai vai po le se me. E o ia le mako so sangi mako ku malo. I. I. Ke ufalile. O ke fai aku o le ku malo piko mawa ele ke unga. O le ku malo le ana. O ke lo po fer o mai la fa ka la ku le ana. I. O fai la unga mar ke ngai ba ai nei ai. I. Se te ia le ala le te unga ku mai ko. Oe a so whakangaka. I. A whakangaka. O le mea whawhakai e. O le makua maa ngai o te unga. O le kumalo le ala. I. O le mea whawhakai e ko le fō le ua. O le wale kumalo o la wafo. I. Kua mawa. Tango ma. O me lua. Ai o fo ila mako itsa pipi. Kua mali ako le pale. I. Fafou ako ia le pa. O le la mak whakakali se io i la so pa iel melea. Ke o whasa bolo ia luma ngol mako. I. Kua maku lau ngiu a maku ia mo meo ke wila. Maku e makua linga e luma. Se i vai ia sa le se maka ngō fia le. O le meo ke wila. Ia. I. Ya, ale o mako e sa vali upu. I. Moi. O le mea whawhakai ko le fō. I. O le ua whawhonga mo le mau mai a te mate tai. I. Mara ko kile o Samoa. O a ua kongositi. Yo. Alo kumalo. Nanga sili ele hero. Ai ai la se a fai a sui ai le sili ma kumalo. Rongo winga. Kaso ila le me pelo le fas. Ia ele ke o ma kumalo o le. O se sili po le a. Sili o le lango le a foi. Karinga malo o tatu. Ma dieta. Okay. Pasha kua. I. Nga lulua ngai tangaka. Ia. Sa. Awa e lua suru ape mai malo. I kongo 5 milioka. I. E ma koe whaka waifu a ma kongi eile leipa. E lala koe lala ngā. O lai ko anga yanga i ko inga ngai lo ma ko wai uma. O ma mai lole ma kuru la kuru suwate. I. I. Ia. A le tina ngā kupe e kongo o le 5 o le milionga voi lele. E ka o fa maka ngo fia ingo ai. I. Va kwai mo me fa ko koi fo. Ia le ala o. Wala ni fo. Wala ni fo wa fiu ka ka. Ala ora va kala ngai ma ko va. Ke o vai po la level ko nga fu pa wal me ia po ringo se fo. I. Mai lola ya. Ngolo male mai. Wai e mo okay ko wale kai pa lolo le la felpo. Ai bancola bako. I. E o solo e caro pa lolo o solo male. Male makangi kelea e o so mai. Ia ki munga. Ya. Vai ko ngoi mangi mai.
o lo e no so mai makangi o sai ka ko fu I. wa ale sai fu nga e su mai I kai le ba mai fu o le sai fu a umalo wa ke ale e nga olola e ko e kala ia mai nga e falele nga ko fu ia o so mai ia le kupo sale sai ngi o la e fo kwa ia ka ko fu Mako fo ia feng fa vai le nga ka ko fia. Le o le vanga fia ka ko fia ko sanga kili. Le se la uli masu wa fe fo le ka sanga uma fe ka vanga ngu. Ka sanga uma. I. Le nga ma ka ngo fia fa solo a ko sa mo. Bo. Ka sanga uma le feng ko. Ia nga ko lo vanga le lo fi ro ka skulo. O jodi. Al ma fo anga nga ko ki ngai ngila le ia ma ko ka o fe ngoi al me sai sa foi pe al me le mai I. fe fa vai ma ko wa ku pelanga sa fai foi le fa ko vanga ya fa ko vanga foi le a foi na pikile o le luas fulu mu I. ma piku ma sa vai ma luas fulu mu piku ma po sa sa fai ala fa ko vanga e alu le pe nga singa se lengi e fai o mo o komi I. a sa fai a ole o ko fu ke fo ai fia la pe a kusi le si lalo o mo ngai ros fu piku ma o polu ma sa vai I. le fa nga ai le kulanga fo le masangi fa le nga nu o le mika o le muaye ke la ko ai I. e le ka ko ngia in kope di ela la nga fa ngai e fa ngai kongi vo ia ave male certificate e kusele ngore mu le lo sfulu ia sfulu polus sfulu so vai I. o piko mai ile ka sanga male ka sanga ta ka foi fa nga pe ka ko o ka ko mapofonga mo ka ko mikanga fa le nga lu e ke wai me ia ngai lo le fa lango I kope I. wa fa lango lo I kope ya musulole singo e fa se lo nga vai wa ba Bo inde. sa fa nga le nga masangi o le mea le masangi ai ia ki ngā ngu e vele le vau I o wala fa mau la ko ai me langa sa ma ko faya I. nga ba mai ale ku ako e o I mo me fa la pisinga la langa ka o ngo fo le ulia awang ko ya fa fo se minska ya ma se awa minska la o minska o ba o se minska lo la ai ngo fo se solo mo ngo fo la ko kumbalo ba mai ke u le ya ai wa fa ko ka so mo te ai ka vai ya ka vale ba ai ya la ko be ai ba ka ko I fa ka wala nga makala I me fa pena Di. ya ga mai fa mai le lo se le ngai pispit la mai o fa lo le se me fa pe mai Ya, a foi la ko o la mo le do ai se lenga mo I ko nga mo me fa penga. O kalo bere. ole me ka ki nga ma fai le la wa sauilunga ole TV I. ale minska fa ko e unga ya ile ko ka penga le mai ala ko plan e ka un fai vai polale me ka un fai I. pe ko kalo o ngiu o koko ai ala fai le berga e pati kauli le e kula mai ko la ko I. abandi kau kasia wala foi o kele ai ya ana ko inga malo akali
nga ole ko asi ko anga ko ia ko nga ilesa a ko ko ngai kalo lava nga mangelo sa ko kalo sa kasi e ku ilu bala o kele pasi aga ka paka ai ko la tiki a bo me commercial farmers la tola la le e mafuayo nga solo lokalo e fa ai e ovo i commercial farmers limited for i commercial farmers o por calamela ia sa fai voi le o lu wa se lepa e fa vai lunga o bombeo o ngu voi ole a fai mai la ko mapa talo mua ya le kalo mua le la sa alu le ko ako ya vengi me vai kele e longo le la luaku la se singa pen ko kalo mua e longo ye le solulu e ku le sovalai o ni kalo ko le solulu e Malo papastoi. Lo la yo. Ka fa mai ya o le makeki. Ya nga umalola wa me mai makeki. Ma wala ko kupe o ku le singu ko mai. Ko nga ngu fa ka u me o e pa ye le singu. Ya la bela o ku. E ke fa confiti ma wa pour ba. Adi. Ya. Kalunga nga kofi ya le minskale ma kai fongo ore ske kaus na go vele sa sala el kai mira nga sala el bako kai mi sa ave fapo le tele oka containers kalo containers kambu ofi le nga ba kumisila mai kalwai le kelo menga le nga la ilonga pakaulo le eske kausi le fale o loa i ngai au kilangi. E kaumu aku iai mea le eske kausi mangisi fo o kako kakaka. Ia, sui lo le malo. Alo kulo e al miskale. Ala al mele wa yengi. O ale aia masakalo. O koe sambo le eske kausi. Nga au le fang. Ave o yung fangua isi kanga o wo al minska kapungi male ele kisele nga fa ye ola la au la tele la mo la au le pulu pa nga kipi fa i fa kapoya mo male el kis nga o kwa kapungi wo fa do kauka isso o kamale al miskale kele ka kala ruku de me male me ya ai o su nga ye me nga fai ele singa mai so me ale ai aka kala mai nei ko nga ko uru bai ta ku le lang kala ko ma ke ki o fa ka mai kalo fa su kala ya claro ale ulangala nga le voi la o falo o ngai paululu penga malanga ngai o ya oi foi maka ku uma ka pu mai la ko wak ai mai nga uma la nga lo nga winga la ke ile malo ya wa ia wanga ile leil kalinga malo le la oye la kokupe pembenga ofie me a luia nga pamba makanga ia mai pa kwa vai kere ngai manga ia pewa ingwa ia fia me yang kama pero venga ka ver ngai le wala kulisian kama fa mai o yang ku no fia me o ia foi ku no fia me ya al pare mia ya
Le wali e sila. Yo. Oi, no kau Le kia le kaukali. kau kau. Se ole mea ngalen kana o New Zealand wale ko sa wai. I. E lu fa pe pa se po New Zealand. I kala kam ki le fa New Zealand. Oh, sure. E ma wa le me fa. Le kio. Ai no le miska. Sa. Oh, sure. Oh, sure. Alo winga la nga o fa o so mai. E fa lo ko le ka nga I ka I ol malo. I. Ai la go el miska o voi fa ko. O me le ma le e kala. Ma ko ho ia ala u ila uli ya. Mala ko o fina ngalo le tua. O fina ngalo le tua. Ale la fa me ka mikire. Le ai o limbangi. O limbangi nga ku o ko luma. O lima ho ngi fa pa ku o ko ila. Oh, sure. Na. E ma o ele me. O ni nga mala sa pora fasa. Io e. No vi ngala sa wa ele fina ngalo le ku. Ala uri. Fai wengi fasa fa fonga mai. Ia ele o kumunga mai ele ma rode o di mo da bodi illa. Ia ka penga le o ko bodi mo da bodi illa. Yo fa mo no. I. Ale kulanga la pa kwa nga ya wa lai pa lo mai. I. La fa kwa nga ya la ko ngo fo awo ko ya si fa. Ia. I. Ngo fo mai ngai malango le palmia. I. O so fi ko ka vale nga ko se mo kua e vai po a mai so uma ya male wala. I. Ya. Alo punga ku le kapiti. I. E ma li ele va sa ngongil me le fa I puspil. Ali lo fio to le fo. I. Ma ngi fo e o fa ka wel pepa. Le ticket. I. E fa per fa punga. O se mafukanga. O se tina. Se fa inga ainga. Ma le founder. O ngol ka fa va ele. Ele fast. Ai sa le founder. O la uli al malito. I. Ve ko ma wa e me e fa ngi I ma ko vai. Ma ka ko wale o fa ke ia o la fo me le tiki. Nga e kunga. O le mafukanga mali. Ai sa e ma ke kele la mele. Ma le founder o le fast. La uli al malito. O kula fo mo le sa wongi ko i le ka mo ngi ye mele o legend titles. E mangi ngo ali si va mo kula fo. Ma lo si ya me le fa salanga. O le tangata fa nga pe al swafa. Mo kai. Contempt of court. Ai le ko yang va ai. Ale la ke va ku me ye fa I me ka ka. E fi fa nga le la uli al malito. Lo no winga. Ale so mo ya la uli. Yo, mo inte. Ma ia la le fa me o le founder. Ale mela le nga. E ka mo li e pali. E ka kau? I. E palai? Era moria nga pointe... Kaulanga... fa le skala e morianga. I. Le mele fa. Ele me fa morianga pe fa kama. Nga? Ola kama le. La kama le nga mai? Al fa me le me o kupunge. Ia. Se wa kama uma. I. O le mwhai lang koe moria e la kou la ko kama nga mai. I. Ma koe mangingo a lau whalongo lango ma kou le whalongo ili. I whaingo le i o umale interview le e li manga o le peno. I. E li manga o ila kou whakano inga la manu. Ongo mafo anga nga vese e li chapipi. I. Ia o whai whamalo si mai la kou. Ia lau sa ungile a ka vai ngir kaka. O umar tu e pi. O umar po kalame ai ma le po kalame fofo. Wa sa wa ya fa se le tunu. Ele mele o por kokele ya kokele le fa mamna mai ka ko ma ka fai mai. I. Ma wa ya. Eu whanongo a pinga le a kurunga ai kuri le spai fi au le koe karia le spai fi au dunga fi koe inga. Nonga winga pa mai vole kanga ka kuai ma le sei ai. Ia wo ese umaka ka kuai wo kari komu le pepelo kanga kange au kanga ka fouru wa mai. Yo ya ka ido ia ia.
Ke le no pe fa winga ki ko nga porkiki pe wa makanga le porkiki. Ia per tu langa na lo fe ngon te sidi mele tu punei. Ia au fia va ai kwa le tu no ai fia usu pe se finga fia va ia tu wa esau. Pa se mai. Ia a fia ia le por me e mo ko su ko ma fa lo fe ngon ka sidi. Ele. I Seu pungale la. Ala nga al mavonga nga winga kwal kamera. Fa ko bawa kivi ia tonu fai le se meu. Ya, tau no mai nei le whele tusi le vang whau whai. Ya, lea lefta molanga wa mosin kama i malo ronga le kiki. I lea leo lau duwe wha kau ngu ui langa pokalami langa mga o sau e kusi le lei wha amala malama le mamaru le tunu. Le kau wha se le whai le CEO o whamsinonga me se fo ia le si pokalami nga. Ia lewa ka penga a mai al kako pokalami. Ia whaile singa malo ronga le kiki. Ia, kwa i sau lea le hero e wha malama le mamaru le tunu. A o tapenanga mo ia temi nei ia o lo wa fatatadi atu matou o le solulu le la tatou ma fukai i mala barele Manguian malanga mai. manguia foi malanga mai lo fiona kai siri mal ka ko vai fa fight Ja. Ja, va pela no fai. i Mo le foi fa malo le tu la fiafi fa un per tanto por clame e mai se ia fa bon fo mai le malo le tu no. tai da A malo lu foi pe fa fo mai. Pai foi sina malo sia tu se Ia. ia mato leo. Ya le winale e voi le voi na mistaimi e sa sia ko maupu. bo Ja, tanto au e whapea tanto se loa i te mi luma. Ai. Ja, tau tele le tapena umanea fesili. No whai ona mato whamarama minat. Awai so se whala potonga. E atanga te o le siango fungo fola ia i mea e fo i le mamra mai e mai fasini. i Ia. E manatu e fo i le falalo pe a fasini. i E le le on o mai pele fasini matu tom fai fa malamla mat. Ia e sei ia nisi fo i pale tonu o iei pea ma masau mia fo le nei vana. Talua le ono utule mai a ui. E ne meo vaenga whau whai. E o ai tonu le vaenga ia se ina. i Ia ta whaia ma marmalama. E lo foi tule mai. E te tonu o le vaenga ma lea ia o masui. O le vaenga whau whai no whainga le la whip se lau fitui wa. I la whip se lau valtasi no tu malol ma tu whaipule. Sa o ruatu a malo nau. Whao ngā fo i se marmala mo i a tau. i Soso ni ai i le vaenga whau whai. Ai mai se walewa o malue i tonu on tangaluana. A vea whau tuanga i le palemia e mai sa o malue fo i lalo o mataafa. E na ua tu mai palemia mataafa i na ua malolo. Ia putam se le lo fifa. E sa o ngalue fo i lalo putam se le lo. Ia fa pena fo ia tu por efi. Ia ai lo wofi mai lo sto.
e ono nga lue foi la lo vai uma vai o to final e te tonu o na to saka e le vai fa fai sa o mata winai le to tele o nisi foi pule o mai tawana wa e a foi o te mafa o te tak e tasi ala o kele fika i kai na i paua le mele na o te nau naua iai o lo so soani i le taita i filfilia le tatu vai e fiwala i a paipule e tala noa mai ate a o kei loanga la o kei loa tau fase e se loa sa upu ia anga ke ia leo wa fia e fu e mo meo o le tele fau nga fai tono ne meo vai e le taimi le na ho ile ongi ka piko siri ma le anga e kongo le o le vai fau fai e le ki o vo i na to ino vai mas ko ino ko filau ia ela fai ngala wa kalabo o te talabo ila nate ia mai e kalabo fo mo fa mo ma fo nga ba upu pa o le go wika ai le ai ma so nga o te fiete ta la pawale mea ala kaimi o ke ele ko e lango ai o lo kumalo o sa walo ia lo le fa o no lo le fa la sa wa ti na bo mo lo ai wale o kilo o e se mato ai na ele o le me o ia wala pawal le pa lo e o tongi o lo to ia e fa mo sin ko ke lo sia fa nga ai mai se le mga makai I mga mai si mako ai no ke makai le ango mo falula ele ai mo so ngau ngi me ka ingo se malo wa okay ya ena o mai to filau wa koma ia o lo le o le kange yo la le tulanga la le te tu le mtanga lo ngol tupe ma o le tele kal sanga o mai kiri kali ai o so mai lunga eso solo ai lunga fai fa vai al malo o la le sta pico silo in osia le vai nel kai ko wow okay fai ole o se filiva ele ai ma se singa ese el kanire ala e ko ma ko fila o fai filiva ina ni te wa tu fa fo se mai se fale tonga to fila ole man fai le na mala o la ma to vai na fa sala va quelle se fa sala ma fai ya ala ma pe per fai ole se fu ka ko pale mi ole mele na o se mea e tu ya eta o la tu pus fale tonu se ka tu ta ya ka ka lo mo ko fila ole ya ma so wa nga o fita Mariela. O voi la uma le ya cofipea o el vaina con cofia o con cofia. Voleva cofia malolo. Voleva cofia malolo. E vai fa pe e malo si pel tratto. Mariela.
ale mena o te fi ai ale wa lu o ese le vaenga le fa le ko I. ale wa tu lai mai la to o lo no winga wa umana ye test ole fo el tu mau to no va I. ale ala wa ye tanga to already I. ya voi wa uman fai le ya le mato fa vai ko aka okolos fa vai le I. on te teimi mai al teimi fo vai to filau pe sa tele mato il a i pulenga fa al malo ai le titi le vai ti torno to fattura ngana le paki I. al tasilal na nga tele teimi le wa mato yai tu ale o to fatu langa ila to le lai o fa fai I. ma le la wa radio ka to tangata mole tu langa foi le transition of leadership I. la vola na lesa payaila o totalanga i o kilami la formal fatto tua ya mato ele mo pesa malo successi to sopa no mato tu lai mai foi mato malo ile to sanga luarse sumatas ia na fai foi lo totalanga uai o totalai le te vai atua e pei le o ia se nga fa pena ele no to inga ele suia inga o te inga o langal ne na ke le o vai o le o ke fa masingo o ele ma o foi nga lu e fa ta sim to filau I. ale ala o te vai atu ho i le o iai se me va pena ia na pai ala u lona wenga i le taimi le na whatever lo sauni mana o lole vai ngai sui whatever o sauni ke malo ai kai wa kula i mai ai de sina I. Elena te loira la upulen fai. O kupu elole ves. Le ana vesi pa baba e malmiska kupu. I. La vola la como foi vai na ko filfilia. Ya, o kai ni na sa o manakuai. Ya, sai foi se malolonga o ia le rang koe wha ua mai ai. No, i te. Le ulanga la le na ua vane o ngā taifai o ngā tipe. Alonga wima mongo sa tenge o le pale mie kongo le makupai. Wale ma 5 kao. Wale ma 5 kao fia. Ia. I. Le tulanga na mai al kai ni mo tawai ko ngwe ni ngai so wa ngai man to fo yo technician o tanga lue sa o manatu o ko mau pea o le tulanga la man to fo na fai so ala ko kalanga le i mo o tangata fai ala ko ala to pisingis ma ala kitil kai mi e tu mai o la tu te fa fai pule ka kua i la ku une
kua e lunga lauli fa ngau le mali o ia le skanka le fa ko e lau musalo lai man tua tangata tua lau no foi ngale ta luai na te wai ila upurma ba fa pe mai na kaukala lo ko e lenga pisi so fa ya la ko ia fa pisi se ko la ko me de no ele vai ala o vai atu le o le foi la pisi e kasia la pisi si le fa ke ni o lo ko ngol malo o ka inga la ko tawanga la pisi si le ku a ko ye lo kaimi Maliela. Ele fa lu inga la la ele upu ma se kare el ka koli el lo ya me bakai ki kau ku ya e si ia lo le si e fa sa valide alu lo ka wo le si e kia ale kele yo opción ale kua e tau tele motato ma pa wanga la pisi da yo mai ka mi ba e nga o lo ko inga o tato tu do ale tu la vola na o lo kele okay lo kele amre de fet ale tu la la ngai de atala na le fosil te mai e Brisbane le te longa sa pai oleana manino tu inga o ele aki epiko ya ma oleana sau po fora la gambia ya alago kalimangingo ia o me umaya sa tu ia ole Paulo Lunga o la ekalesia ele ia se me sa o ngamia au fa mangaloinga ngo siringia o le muspepa wala sa ukat ala ukat ala o fa stai la ke po wanga fa kepa ele me kele nei lua stella ia pelta toli ole loto fa bangalo male fa baulal Maliela. lela o inga kongwa fa kwa malbla mai mo kio bele lo fa bangal ai mai se le makanga kwa fa luma inga iluma e sau lunga le TV le maka umala ku ako salo le se pale mia sa bo no ia ini ko na fa ku nga pa mai se lo ke lo ku la o fo linga le ale ka le sempre o fo linga ku ka we bua o fa mangalo ia il po ala nga Maliela. ya en ko e fio mai ale mo umala o kali nga en ko e fio mai ya a ke te ko poko e a mai lang fa malo longa ya ke au ir ma ku fan
Ya, la fai se me tawai o la pai na me uma. Na dia lava. Ali. Sa la wai lo fai por kiki reanga. Ya, la wo aku le vai male. Ye la yang me le anga fa te rau. Na dia lava. Ali, sa oli. Ya, lo fai aku. Ta ko le sa ka ko ko kapele. Ali. La uri ma fime. Ai ma se la fime o lo su di pa ka sanga ka lu ma ko ma. Ai la se fa un le ho fai. Ai se fa un le ho fai ka bai. Ya la le se ba. Ah, como? Ali. Ya. Le kulanga lenda. Wo po ye se upu. On o foi fala por tonga ia tu ti e mo meu vai nga fa fai e que sau ia i malo loko ako Ma dia la. e que sau lo ko i malo manga ko su e yo mea o Ali. nga ko puelo fala velane Ma dia Ma lava. dia. e sau ko i male nga nga fa te kai le ko fa nga lu nga ke ko puele ni ko puele tu tatala na leron saul tatu malo Ma dia la. ya ala u tala na sai o tuai le tatu tatu ni tu la Ma fia dia. ya maglo tele el po Soi foi era o fiona te si. So man vale minute ua te ai nei le tu lai ono i sini au se talia. Tato por kalame na male fionga te sili mori fa malo. Ya fa tai fo i ni. Fionga te sili ya mori fa avanoa mai pe ono na taimi. Ya wa tato por kalame masani ya a le pesele mori atua ya lo fa anga ila fa sau nga Samoa. Mes fo le fionga te sili fa le tua male ai ngali i. Nei sinei nei Australia. Le tamali i Samoa ia te pai ia le vaililingi mau mo nanu. Na te fausia fari Samoa tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni. Ai tua fo ia i e ka le sia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia po. Fausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo ia i nei. Mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale fa popo po Granny Flat pe a fai o ye se lao lo fanua te lena na fesosoani na te siaki nai se maota fo o lo fofua ina i te fatawina po le lei ato le fale mo oe aua ne i fasese ina o i le ila mai o le vali ai o lo tele me te tau o na fale lei o le fale tamali i Samoa te fa Samoa tu lava i fa Samoa mai tala noa i laulava ngangana Samoa. E iei foi le au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i Malawa. Te le tautinga ina te sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i a vaililingi mau mo nanu. Ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i a le vaililingi mau mo nanu. E tusile. O ko ro fale i Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga na o nā luane lava o le kāmuta Samoa whapipi i roa awa o tātia tōtonga umo le ngā nuenga le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa le se leni o ngā nuenga mo whaala me lave i oe po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala auto pa i o le vaililingi mau mo nanu telefoni o wha tasi valu fa o lua o fa tasi valu fa o lua mo
tau i le mātai sautu i la e pasa i le leo manui ana e o oi le whaavavau. Yesua mana whawafa a whetai ua whaamalo. I la upune whaasoa wa mali e matawa mali e o le loto. Aua ua le ngata i le sata. Wale tu unga mau o lo ua lofa. A o le a fo i ua
ma le fitu minuti ua te ai nei tu lai ono sili au se tālia. Nātou sila mai i le tātou whaasalalaunga, ia mō le tātou pōl, ia toe fia ne iaso, toe whā ne iaso le toe ia ona au lia leo le asfareile, ia tātou te fia whaatasi ai, ia nā watu atu i lunga, ia le tuatusi mō tātou wha moe le asfareile, ia ma le wala au so mai le tuatusi, ia nā watu atu i lunga le tātou tuatusi, mo le tātou wha moe, tōru se fulu walu a Fraser Street i Lilyfield, tātou wha moe nā mo le aso whareile a sau nei, ia o le manatua po o whea lea ua ngata ai ia le tātou laulau, ia ai whaafonga mai, o le laulau lea e fast full malua, laulau lea le a fionga le li whaipule ia a loau ia whaapea fo ia ma le whaletua, ia o lea e fia mafuta atu ai ia tau whaiula me kingi whaapea nā fo i masiona whaletua, lea la watu ua i le laulau lea wai pule lava le tangata ia ili me fia manao ia o isi lai manao no whaatasi ma la tau whaipule tūnanga whaapea nā fo i le laulau lea fast mal tolu, ia sula mana ia ma le whaletua, ia o lea fo i ua request mai ai e po manao mai ai fo i fulisia fulisia inu e tele toa ai malala, fulisia inu e tele toa ai malala, ia lea laua nofo ai i la ua whaatasi ma Jonathan Pae i le laulau lea fasu mai tolu, whaafonga mai la o lua ia, i o lua lea te lua mafuta atu i laulau lea whaipule, whaipule lea o tau. Whaapea foi ia le mafutanga maalosi lea i Brisbane, ia lea ua tu atu iai le laulau fasu ma lima ma laulau fasu ful ma le ono ia te o tau. O iso, mane. Ia le ngata foi lea o Papa Wali i Paulo Ioane ma le tausia a Kenese, ia Moto Toetu ma Anastasia, Emilia Tuafale, Pele, Pele, Emilia Tuafale, Pele, Taateo Fatialofa, ia whapea fo i whale tangoa i Swan, ia laulau fasu mafitu, tōna laulau fasu mafitu, ia Kersome, ia malwhalitua ia whea ngai, laulau fasu malevalu, pea fo i Reverend Awelua, ia le a Filipo, le laulau fasu maleiva, ia ma le sunga fo ia feta la vea ia malwhalitua ia bauita. Mau salafa ia o tau vaenga le laulau lima sepulu. Silibaa ia po Vancouver Siliba. Beni Siliba ia to fala to ia lewa no fatasi o to ma si koe kau whaasa o akule mea lea ngale koe. Ma la faele muripola, la faele, ia wake alo o ngā i whalongolongo mai o ele ke le laulau limas fun malton. A wange e fia o ngā mai ai lea so lea wai ke ka vale mai ai lalo whale fonga whale lua. Lea wa e no fo laulau limas fun malton. O ele la faele muripola, whaatai lava lea na su mai ne mai ia lo ia o kalaula lava ia pole fia i lava tangata ia. Ia whaapea fo i Robert Peterson, e to lua la ua i le laulau lava lea lima suma tolu, ia whaapea fo i ma soalo tia, ia soalo ia lima suma tolu lau, ia awal popole o te aluatu lava matou ticket i o le, ia o le mafutanga lea tu whaatasi le main supporter le HRPP me le pone ma Samoa mo Samoa HRPP tau laulau mua o le lima sefulu ma le wha o Trish ma le lato ainga marolosi HRPP mai me le pone o le laulau e lua sefulu Banana Boys ia o le laulau e lima sefulu ma le lima
tunu mafono Mika, Mika ma Fale, ma fale tua ia Fale, pea fo'i fili kofa to o lua la ua, Malu, me se fo'i le vao polo ma le tausi, tuinga mala ma le fale tua ia se manutafa, o toula na le i le lau 5 ma le ono, 5 ma le ono tau lau. Pea fo'i whaatiri tamausu, ma le tausi ma toru la tau, pea na fo'i ma Jacinta Tuato, Cecilia Casiano, fa pea fo'i Papa Sama to fala tau, o tau umana lau 5 ma le fitu, lau 5 ma fitu o tau te loto te Leonisia, ia o tau te pole wai, fai fo isi mamao tau wafio mai nei, watu tau tiket ai tau te wheiloa ai o le tatou Paul, ia ma e susu mai ia te au, watu lau tiket ma tau lia fo i o te leiloa oe, ia ana tau te sila fia ina ta ita wha mole mole, si sau lava oe ma tau mai lo suafa. To o le fua, ia po lau le letu si lalo ia to o le fua, po to le fua molioo, liva kome to o lua, tuafono tiu malu, Olive Iupelito o lua, si tangata ulungia to o lua, Sala Domenico, papea fo'i mai Yava, po Namo Brown, ne au Brown ni e to o lua, o tau i le lau 5 ma le valu, tau whaafonga mai, tau lau 5 ma le valu. Ia, o le lau ono 10 ma le tasi, ia oisi lau ia skipi mai lalo, ia lau na lewa o mana ave, lau si la fia, lau faipule. 5 ma le tasi o lau lea le ainga o le fionga i le tamaitai faipule, ia whaangase alii, whiangiai, ia lewa o mana te tongi mai, ia le lato to se fulu, ia e ono a o tau i le lau ono 10 ma le tasi. Se yuri malaya ma le lato fo ia lau ono 10 ma le lua. Malaya o tau le se yuli, ia malaya o tau le lau ono 10 ma le lua. Whapena fo i la le lau lea lea fionga i le li faipule ia le nata i tamapua. Ia lea lawa fia nofo ai ia masalo lava o la tau ia mai lato i tu malo. Lea lava na tutongi mai ma au mai lato mana o ngai fia nofo whaatasi ia ma nai faipule lea o ke lei lola pe ku malo pe a inga. Ia lea lao lato lea la iai muripola ia ma Elena. Ia le lau na lua lio boli tufunga ma le tausi ana atia ono 10 ma le wha. Whapena fo i le lau na lua le fionga ia le au anai ma le whalitua ia lina tiuli tau lau na lua o le ono 10 ma le 5. Le main supporter HRPP me le pone tu whaatasi ma le Samoa mo Samoa HRPP ia o tau lea wale le isi tau lau lea iai o tau le ono 10 ma le ono. Tolo ngata ta amilo, tolo ngata le o iai o tau le lau ono 10 ma le fitu. Whapea fo i la le to alima muli lea e ato ai ia le lua lau ia ma le to alima ia tangata a le maftanga lea le to whaatasi a le HRPP supporter si me le ponge ia whapena fo i ma le Samoa mo Samoa HRPP ia lewa iai o tau lau ono 10 ma le valu whapea fo i le ia isi tangata to o lua lea o atusi ai lalo le suafa o ngafopula mos ia ono o isi whapoponga o lana lau lea ia lea lau atu umai i o no fo ai lua lea lau atu umai i whapena fo i a mau salafa lua mau ia ia lo tangata lea sa tongi mai ia wo le maua le suafa nen tongi muli mai lava ia lea la ia lala na ia i le lau ono 10 ma le valu. Pena fo i lise au mau ma la faitele, lise au mau ma la faitele, a mata fai a bito to lua,
Pea foʻi tofilau ma le faletua ia o le laulau ono 15 outou. Saʻolotoga faletolu, talosaga aiolupo toʻolua, tauia i le ati, faapea foʻi le sui lea mai i le mafutaga HRPP i Brisbane, ia lē iai le sui lea o paia aua laga lena mulimuli totogi mai ia lana nofoa, ia lē iai outou i le laulau lea 70 faapea foʻi luso kome ma le faletua lena toʻatotogi mai foʻi ia lea iai outou le laulau 70. Ia faapea foʻi le laulau numera 3 talaiga iā alio volitufuga ma le tausi iā natia lei le 70 ma le tasi. Onofia na uma manaia ma le afioga iā sula ma le laulau 5 laulau lona lua ia lea ua iai outou i le laulau 70 ma le lua. Ia o lesi faasilasilaga lea ua tou faafofoga mai e iai si eseesega laʻitiiti lava o le lisi le lau atu ma le lisi le ua aveio i le mea i le tatou veni samai eseesega laʻitiiti lava ia ona ua iai isi laulau ao o le taimi ave ai le lisi o e leʻi uma na totogi mai ia ae peitaʻi ane ua e leʻi oo i le aso e faamuta ai tatou peimeni a o lea ua uma ona a le ua tou totogi mai a la ua ave le lisi lea la ua outou e fetuunaʻi ai ia laulau na ia e aua la le folo i le lisi la ua ave itai ae folo pea i le tatou pepa tatou teutusi lea ua uma na ou tusia ai lou suafa ma laulaulau teutusi na e te folo ai o le a lava le laulau o te avatua ia te o le teutusi le o lau lava na laulau e aua ai neʻi maua le nunumi ma le alu atu o lesi ua nofo mai lesi lana laulau ia ma oso ai lona tigā e leʻi oo i le taimi a le tatou ae o te talitonu e leai se mea faapena e tupu mea lea o te taumafai lava e laulau atu tatou laulau o isi laulau ia i le o lau atuina o lē ua uma ona taulimaina a latou ticket ae pe o outou ia e leʻi taulimaina o tou ticket lea o te taumafai ai e laulau atu o tou laulau lea ina ia faafaigofia lau faafogafoga mai i le pō faafaigofia lau faafogafoga mai ia ma lou afio atu i o le tatou mafutaga i le pō lea ua uma foʻi ona i luga o le tatou website ia le tuatusi foʻi o le tatou faamoemoe mo le aso toonaʻi tatou faamoemoe mo le aso faraile tale fitu ua tatou ulufale e lē mafaina e latuloa e ulufale ai tale fitu toʻatele nisi ua o ia i tai o i le mea o loo fai tatu faamoemoe ma molimauina le matagofie te lē luma e te poʻepoʻe ata ai lava ma e faatalitali ai ma e taumafa ai foʻi sina vai malūlū vai mafanafana vai vevela so o se ituaiga vai faatalitali ai le taimi tatala ai le fale ma tatou ulufale faatasi tatou te ulufale faatasi la i le itulae fitu e tatalo atu ai i le agaga faaloalo e tatauna tā le ono ua tatou iai uma i o lea foʻi o ke alu aku ma le uka ticket o te lē fia manaʻa o te alu i luga i le ae koe kauaami mai aʻu i lalo tisau e o lea ua latu o ele leʻi vatu lou ticket auā a leai sau ticket e lē mafaina e ulufale i totonu peia lae ke ulufale le vaalele foʻi lea la e alu i Samoa pe ke alu i Niusila pe ke alu i Amerika a leai se ticket e te alua e te tauaʻaoina atu e leai e te lē ulufale i totonu po le a lava le ituaiga tagata ae afai o te lē masani ia te oe te lē faaulufaleina o i totonu a leai sau ticket e te lē alu atu i totonu i loʻu ava ma loʻu faaloalo iai laʻua iā tatau ma laʻua iā te lē e ave ese ai oe ma le faamoemoe i lea pō mo le tou mautinoa e le o tausuʻeina ni tagata o le faamoemoe ua lava matatoe tagata e mamalu o le atunuu faatino ai lea aiga fiafia ma le afioga le taitaisili ma le vaega faaupufai ma le malaga mamalu mai Samoa lea la taulima lau ticket aua neʻi aveesea lau ticket auā e te lē ulufale pe afai e leai sau ticket o le uiga o lea folafolaga ma le faasilasilaga i le ava ma le faaloalo
o le puipuia o le saunga lemu o le tatou mafutaga i lea po ina neʻi te iua e sagaula vale atu i ona maʻimau ai lea na taʻulu mai lalo o mea tāua o uoloa foʻifoʻi vo maulo i mata pe a fai e te ulu fale e aunoa ma se faatanaga o le tatou faasilasilaga na mo le tatou po le asitonaʻi a po le asefaraile ia tā le ono ua tatou iai uma i o vatu o lau tike tā le fitu e ulu fale ma le fiafia faatali le ʻaufaigaluega mo sau ava malulu ava mafanafana le a lava le mea te fiagalo i ai faatali mai ai le ʻaufaigaluega ia a o faasauni atu le sa o le tatou malaga mamalu mai Samoa tatou asitoʻanaʻi ia na foʻi ua i luga le tatou tuatusi o le asitoʻanaʻi e tā le iva maʻai ia ua amata le tatou faamoemoe le asitoʻanaʻi mata le tatou ava pei ona masani ai le feiloaʻiga atupu ma tamālii o Samoa ia amata le asitoʻanaʻi i le tā o le iva iai le faamoemoe tā le lima ia ua maeʻa sia tatou mafutaga i le aso toʻanaʻi pei ona masani ai o le tatou vaa mo i latou uma lava ua uma na togi mai pasese o le vaa te talitonu o taeao le aso mulimuli mo le tatou mo pasese o le tatou vaa ia o lea foʻi ua lava matotoe ia mamalu o le atunuu e alu ai le fiafiaga lea ma le tafaoga lea i luga o le vaa taeao la le aso mulimuli o le tatou pasese ia ina neʻi teʻi ua ova tatou ai laʻitiiti le numera na mai ia na tauau lea na e le fiafia pe a fai ua ia ae a taeao le aso mulimuli mo le tatou vaa fae e umai i le hotel tatou pasi tatou te oa i e tā le itulae e se fulu uia ua alu ese atu le tatou pasi tatou te malaga atu agaʻi le taulaga o sini tatou te eva ai tatou popoeata ai ia ua leva kakele i koe alu kaulaga ngare ngofo ama kilo i fōlinga vaai o le Opera House i lunga a kakele i koe vaai ia fo i lea o ia tatonu o le aso lea aso tofi o le a tatou o lo iai i lo uava ma lo whaalualo o whasilasilaga na mo tatou wa fo i tau silafia o le tatou whaamoemoe ia ua leva o na ato whaina ia maise lava mātou ia ngā lulue le ami le HRPP sini nei ai mai se fo i le fesosoani ma alosi le Air Force i ma o le lalolangi whaaftai tau tapenanga whaaftai fo i tau angalei ma tau fesosoani ia ua tau nuu manuia mea umalava uma ona tongi uma tatou mea umalava ia ono o tau angalei ma tau alofa tatou whaamoemoe to le foa i se meti fisau no iai Lea, finale whaftai lava le mua mai a whaamamlama me sidi lava le ia nei taimi whaamamlama i am tau whaapea e nu. Pawale mena o tau whaalonga mai, o le aere sao ngame o ai o laku uruka ingi fōre. Ole me ole e a kofia le fai mai. Ala pea madiere i oro kai ni fo o mea o. Ia, e tau a tele le. Ia, o se fo e whamutalanga ia. Tau a Nei o tele mea le. kāua. E tau a tele le pasi silanga le tamaitai e mota. Ia, le aso foi nei o le aso tau tupu e le ini mea whapena pau ale mea finale. Ia lo fangia, ia whaaloalo. Ia tatu watu le nganga whaaloalo ma le ia le mana mia lava ni. Ile ai la tole fo le la wo man tual tala le yo le na sila mal fa alo fo ile le ia ila to e tau lima tu pe la ticket ale ai sau ticket e tele ur fale tau samanga le ai se nga lo wal watu tatu tau samanga ma le fionga tai sili ma le au malanga ia malo malanga le anga sa mo New Zealand ma ale sau ticket e kele alu ko kongo le va ale fa pena la se tatou mta upu ile afia fito le foa inga nge ke fo wa yese malo vale vo ile le ko le foa e kinga nga le se ticket ai alua kua Ui o no vinga na yo ke minga fa ngai foi disi a vangoa ngai e fai foi kula ngai ia ngala kua me ia foi mai wale a kua pe yo le nganga pinga le te fai fa manatu le ta ua me le te fa silinga wa o le mene o tatou ia e pitoa atu lava ale tatou lava lunga tatou pokalame
o le toa tele lava o tamam tina matua. Ma dia E la. mo o mia lava le taimi. E le tūlanga whina le, e atu le whainga malanga. E o lewa nei uma tātou i whina le whate tali te mi te tala ai. E o le tūlanga whoi, le lau le nai piki elo tiket i pafo. O le tūla whono ai nu, e lema whaina ulu whale, pēr le se pepa, pēr le so tiket. Nunga te la tūla waku le pālangi ro tūr whai toa, ma tau lia fo le pālangi e le pio kākou sā mua, a le se tiket, le mwhenga e kou, ianga koe ui mele i mele i le tangata whate tadi atua i pō ainga waku ai lau ai le ma whai ona yesi me whinga le ke lako koe kope aku sesi whape ia. Lalo ke lako ngofu Ma ia lava tātou wha moe to le fōa. Te le lava o tātou pepa ia wa alu o pe ia o tangata wa tamasani ai o mamalu lava o tātou au lango. Pe na toa whāna i lau pe tolu nei lau o te le mautinoa o na o le yo o mai o suafa o tangata. Anto o te le lava le wa whaasuafaina la tō lau. Ia o se fiafianga fo ile ia ta ita watailo le lava. O oelea ma ia lale, ma ia ngale. O launga ke re roinga, o lo ke roinga. O la ke papole o launga o ke anga, ia ue vai launga. Ia launga ke re roinga, arko ke re lava o le mamaru le tunu, e whaftai lava, ta mamti nā mātua, whaftai le tauanga le vanga whawhai, a misi lava le whionga te siri. O le nganga o le nei wha moe. Ia, baua le vanoa. Le vanoa e sirin tāua ai nu, e re whaingo whiere malanga mai o le te sit. E re se mea, e re se tangata fo i e whie haru ni malanga whapene. Aua mai le vanoa na whaaloalo, ina wala au lia atu e ai nu ia male au na vai, tātou po kalame. Whaftai fo le whionga te siri, ma le vanga whawhai, wala to tali aina le whatala ua la atu. Le nganga mo le langa leto tele tangata le mamnama. O le malanga le whionga te siri ma le HRPP, o le wala o lia o le moto sa movi inga o le tuanga. E tali tonu mau mai nu, o le toa tele o tangata ia lau atu lato swafa in ui. Taia uma maso uma. Lea iei le nganga lea, ma neia. Ia le uma wala o le ina le whionga te siri. E mai se mafuta matupu o le atunu ai nu. Lea la le tato wa ai nei. Le masalo o le varu se fulu o tangata ie le mai pasene tangata la mai whamoe. O tangata mātutua uma, lato te fia e whanongolongo le pokalame le whionga te siri. E me se fwere tato hero ia lare pule. E lato wa ai e, lau ko vai me ye. E le ka penga mai i lana pokalame a wale whaamalamalama ina o le whaavai. Tu sa mela i le pina ne tawa nei ai nu. Le wale iloa nei le whasa tari ia le mamaru le tunu. Walo fisi le tueli si tama. A whaila le te whai mai e le si meu te tonu. Ia, la me wale tu e lo te tonu. Ia le lo kau kara. La e ngā kumalako mngi whaavale atu ia le tunu. Ai ngalo ia ratou, e popoto atu to ina malo mātua. Ia lo whea kuroko i ngā malo mākua. Ia ko ulo ko kongu pai whapele se mea. E tu sa mare tali a fualo ni a whai. A whai le toi whai mai e le se mea. A laro mea ko mga oe sui. Mai e mi pepelo. Mi pepelo ne tangata. Ia me si le ala wa tali atu tangata ata mai. Le au vale ia. Pero tu langa nai nu. Se le mana ia fo ia langona ne paso ai fo ile hero nei. E whea tu disi ta ma, whea me ta ma. O whea la mena. A whea me vanga lea. E le se mea. A whea la se mea. La mea ure ku ure ko. Ure ko. Wa whea wa makanga alo tangata wa iloa tangata. O le moko a pepelo o tangata nei. E o pere mele lato malanga mai o i Queenselania ai nu. Ia, o le luina wa mai le whionga te siri. O e whesiri hai. Lea me o tō tu ai sa mua e tō mai whekou. Su e kupe mo o kou. Ai whawhia le tunu un mea ngā kou kou nunga kuspaia ko ki au aunga le tunu. Ia, o te nua motu a whewhewhe ala vanga lea i tūlanga e mai fua lava. Nai whele tau rafina le nu. E no fua o ai. Kai mea nau i he. Rato wa ai se ai sili no uli laro matalane. Ia, wau ke leo ai pae. Ale ai le la laku. Ia, nai whele singo ai. O wha. O ea? O ea? O lewa stau wha. Aloa kangi sa. Wha kangi sa. Mo le fia sa. Ia, le alaua vai ngei. Ia, wa lua vai ngā whaam sa.
Wā sa ia whaiang kangisa. Ia sau wha. Ia, ka kua waida ia wha. Ia wha popo kua ma se lua ia. Ia ngā lua le wha rola ia leo wha are sa. Pero tu nanga nei e tato fia. No mene, ele wha pe tupu fua nei menu. E ni mafu anga tu tupu i mene. Le wa alu suatanga le vai tele le finaunga ma pe pelo le fene lu fisa fasalau. Leo tato vai atu i le afina le ya siata sunga ya siata to fa swafa. La ve siata le pio vauliko. La lantala si i lunga ngo lima o nga au. O lima nei ai fai de pale mio de tunu. Fai atu nei fita lenga pale mio de tunu. Talo vai la feme. Popula mele ngata e fasia o le ati le tilo ma le tamaita i Ke sila fia o telefo. Si o la fo i lauri kua mea ngā. Si o mea umala lauri o mai ika ngakaia. Wa varea ia umapeia o whaamawanunga o lauri. Ia, ka ke lauri se wha umala whamatalanga. Ai, uma koe furi lima o ka māroe dalo. Whapaka kū lalo. Longo vinga. Nga umaro leo ngā whanuma o haid pare mia. O le mele ka mawhai oe. E ke sauloa le kongu. Sau e kaukala mele kungu. Makuwa le minga. Ke sila fia o telefo le ewo. Ele mea le ngalo i kanga kakara pelo nei. Ele o lātou le na lātou si e ilunga ia le whai ngā mālo le watula i mai nei. Sa si e ilunga i whamasinonga. Le mea le ilo al vaenga lea. Ao lātou, ngara kosonga lava kala pepelo, karikongo i kanga kako. Kele au karikongo i pepelo. Ai le ia mai ngala pepelo nanga pawal mea ngā mālo ai. Wasi i ilunga oi whalengo le sa kiu. Si ilunga le whamasino siri kausonga o fia me. Ia le ala na mafuain tu mālo le vaenga le. Ai le o pepelo as vaenga sia. Sa whaiala ko pepelo mani mga kuala e. Ai le luanga o vale ai fia whanongolongo makarikongo i lako pepelo. Ia wede to isi se tonu ai matari whainu. E matari foi ale vaenga le sa ia le pina le sunga ia murio. To wha murio. E na wha le murio wha baile na kupe spua wheta la. Ia mawhai e nga ia le kupe kere da. Msalonga olunga se lau wheta la. Ia o lea langa ori ai. O lea langa malo hera vaenga lea. Ongo tangata toa tele a koa le ainu. Ka leile komiki le ka komiki ni masuma tasio i tu malo. Le ana na whai uma tangata nei. Whiara o i e maku mālo e lima sukasi. Ale whai doa pe a monga konga whamakala. Ia mo mangelanga whai mengei. Mang malo mali fasa. O ngō pepelo manei. A le sa hoa ni tangata whai lava la koanga unga sao. O mea lawa tupu. Le lawa vai atu nei e tangata nei. I wa sau nei le ri ideo asiaka. Ma whainanga whamakalanga. O lima ngei. O le hao ngā a kore lima suma kasi ku maru. Mena lewe. Karo whainga i lima. Ai kango e lima suma kasi ku maru. Pingai inu. Ai kango le whaakele lunga lima afe. O le hao ngā a kore whia. Le lua suma lima afe. O lima. Ia pe whaapopongo le lua se lau lima sifuru. Se lau afe le. Nena wai vai ngei ai. Kasi a lima lenga si e. O lima ngei. O kau kala ia. O le mangaku lava asiaka. I leo mam lama le tunu. E ka kaunga whika ia le afe mafe o li mangalako. Mangalako whaia le kupe. E lafo i sa moa a wale fasa. Alo sau ngi kakako kasi. O li mangi kukusa mariska maro whinga whaia kala o maka ngi. E ki nganga nga pepeno mai o maka ngai nga vai longa vinga fa penga fer kala le o lima ngai ya longa vinga o ia longa mori ma o lima ngai ya a fai ia kia vai ka ngo susungu di mali dia e ka kaunga mai nga lima e susungu ai sia o le me la ko le ki ola a le anga le ku o le fionga ka mai kai pare mia o marorosi kere o marorosi kere o ne vinga o mkalanga anu le afe ma afe o kama makinga e mission mamadu le tunua ngala ko ngal lue fakasi mai ku malo e lima suma kasi mala ko komiki le anga faida wala le wa kali kongu pepelo la bodi ide le wa mang malo mali fasa daro le famsingonga ko so no le se fa maklo kala o ne na wa ke ingai kangaka o so le dio shaka fa mai o anga lima
O la ona kilo ia ainu. Di ki o ala avi di mai le whasai sa moe la ko ni masuma kasi ko malo. Wa de English. Ala wa sui kanga fo. No nga winga la ole au lima umala wa ia. Le ala wa mam namangi o lima siaka le wa kui. Ya. Ku aku le va akele le tunu. Ko mau wa folo limangi limangi ainu ya before me finga le se vai finga le e fangai limanga mo lima fa ma wonunga. Filomena ia lena e tusi mai lalo o le laulau fasu malfa e te alalai Filomena. To fa o to ia na to te alalai le laulau na fasu malfa ale fionga I le li faipule ia le fionga le li faipule ia maulolo fionga le li faipule ia maulolo ia na tau te alala whaatasi ma le fionga le li faipule. Le whai mai sa raipo o MC po, mai lea sa raipo aile le pene e kaka. Ia, awoli popo le whaku ailoa lava na aso e le fwese MFC le e pia. E wala vale ala e whaafiafia ia wala. Ai ole te tatonu le la tatou wo sa oloa I le tatou titi sea ia le pese le mo oto uma le na la watu tau no foa ai ai se isi o misi lo na suafa ala sa tongi mai lo na foa fa manatu mai le ai awane e pepelo mai le anga le mau uma lava le account tatou le foa fa pena fo I mala u laptop o lo ia uma lava o to suafa ia ai ona o isi lero la watu le wa man ave la to ticket a o ele mai dia Filomena ia o e te alala I le lau fasu mai fa al peste le mo to
Malu minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au sita. Tolu minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au sita lia. Le musika matangofie na tapenaina le ekalesia. Me to tisi mai tanu ngā manono pe ona o tau whaafonga masila sila mai ai. Tanu ai le wa mafuta mai le tato kampani maalosi a le DTCR. Le whetalenga I le fofonga mua o le vai maunga le tau whaamontalo. Whetalainga ia tūna I matia, lau tō whaafoto Samoa, whetalainga ia waelua, lau tō whaafiu, le whetalainga I le awa mua, talainga ia le ofo, ai o le awa taumatau o le tātou DTCR malosi, ia wale whaalau iloa ina ona, au nanga ese o noanga wa ama whaamanu ia ina ai le mamano le atunuu, e ala le tulu I pāleni ona ia inga luas pultalanga I lunga numera DTCR, tala no atu, tala no mai se tau ngofia, alfa o ngā ina fo I ola na upenga te whailangi. Ia male tele la voisi o nanga o le asa unoa ia I talenga ia mulitalo, le anganga whaaloalo I whaafeiloa I mulitalo, ma lo soifua manuia, ma lo lava le fo lawi langi ma lo le tautua atu no mulitalo, ia mei se lava lau tautua I le atua, ala le ekalesia o ala atua I le tapua inga. Ia, malole sa fu manuia I lau fionga tau sala, ia lau sunga e nuu. Tai lava. O nato le ua, a tō fo I lau ie ua, maa fo ina e fola, e lau fola fo le amatanga o le tātou wa pokalame le nea fiafi, ia o le vi inga ma le whaaputai e fo I le tua whaatalo whaatu fo I le fionga le tapa whaasina tupu, ia le fionga ia tō le foa, ia malo fo le soi fo manuia, malo le tawatai, ia le nei te mo le fiafi whaatalo whaatu pa ia o tātou tunu, ia mo lava na whaatalo whai pa ia masani o sa ma whai ngā o siu tātou tunu, e pa ia I ainga mo lātou tamatam fhoi mo lātou ainga, e uto ngā pule ma tu mua tu au ma lātou ainga ni tai, ma le wāpo tini whaatalo whaatu fhoi pa tātou motu tai, ia a wāstua ma le vai whanua, o mai tu langi sa one matale o mua tu au ma lātou ma lau ni tai lua, ia whape fhoi le, tātou motua ia wā tu tō mari whatui, ia le la au nā metasi mo tapa no tele. Ia le fōna mau atu nei le fiafi a pa i tāo o leo I nā ia le fionga le teitei whono, ia o miti maungolunga o le polisi o Samoa, ia po le tunga le, ia sa o e tala voe mātanga I le skopa e teo, ia o langa o te tasi foi o tamari, ia po le tunga le nipo I pule, ia tunga ia le pule ia malo fa aftai e po wa mo le avanoa e to te mafuta ina fa testia ia la nga sagita pa ia le la fanga wale so ta ma le fale ia metia ia nga mala ia me se fo ia tu polo ia la tai la le pule ma la to fa to I la nga pula ia ma malu le ava tele ia o disi la mo lo na lua le o le taulanga va ba ma la nga fa lo to le fo la mainu malo le tawatai ia ai patalo pat po ile ngano patalo pat po ia la ufa ngaruenga ia te po lo mai ana le pastor tala le lei le so ia o longo le tuli le tata moni me ko tu I pe el motor tu ia ana ia el tapat le yasto ia ma la nga fa lo alo to le foi ele le foi musui o le tato pulenga man compania di pisao ia ma tu te fatalo fatu lo tu wa tu to le ke mo le fiafi ma la nga fa lo Malo te talai a mutano leo foi whaafonga atu le paia la silasi le tunu o ma foi teimel tato pokola me masani pe na masani ai ia le foi wai whaatalo wha mai foi le talenga ia lala le pule ia talitonu ia o leo wai nei ia le na fionga foi le teifono o kodisi Samoa talitonu foi o leo foi inga lua I medisi pito tono le tato palipasala lau ono ai foi isa na pokola me ia wa foi le whaamal mamaino le tunu e tu sa fai matulanga pe ona vevesi e tatu atunu e lewa lau si te fia fo le mamaru le tunu e te talitonu ia le whao atu i eilo alo whaawhelua I le talenga ia lale pule ia po le whaileo tusi fo le vanga whao whai o le HRPP malau si le fia fo I multalo ia o lea fo I oa le vai aso le la Sunday ia lewa tani malo tatu moto sa movi ingo le tua ia wa foi le malanga fo de fionga te sili o Dr. Tulepa ma le HPP ia me se foi tulanga ia o nga foi mo tato polo kalame pa so atu ai tupu mai le tunu ia tulanga o lo ia sio tato tunu le nga fia le nga faftai
i fia leva le loto whalongolongo pe a o fola mai foi le whala loa ia po to foi o lo tolainga le fonga mua le vai maunga ia o whalongolongo atu sui o tato whale vai maunga. Tō tele lava te ato sui e whale vai maunga mo di mai o la tō lo whaanga mo e multalo ma ro lava, ma ro tau atai. Ia, po le tōlanga le o tato iei nei teimi multalo. Ia, o le wheo iei a le paututanga pe le mori mai po awhini mea lo tupu fo le tato whale vai maunga le newe vai aso e tate leo atu tapo kalame masani. Malo whaktai ko le poa, ia wanu koi whakonganga si o tātou tunu, ia o le tūlanga le iai wa whaiatuna mawa e o le tāpenanga le iai le te unga a ai. Te unga a ai le whale vai maunga. Ia mata nawa i aso tiva mai se o mātou nui lauli, ia me se foi le tāpenanga ia mori tain, foi no le whailo. Ia a whaasolo mai nai le tongo o i Papua New Guinea i Wailele, to le foa ia ke va ai fua fa solo mai fangali ia se yo mai mota ia o wa e le matango ki fu otate nanga ia a pe foi lai tai ia i vai puna o tola na vai puna le wa tu ni fu ani sila le o vai ngati to le foa ni fu ani sila nga ia nga fi ai pe to va lai fu o le tunu ia ai ke ta mino loi kai ia ke va ai su lava ile ele fai lo vo ile ao ia o matua le te unga vo le ai vai ana ia o le nu nge yo nga u nga u ia fa solo mai mata tu tai le pi o nga yuta ala wo ye la papa vo ile le o fua ia me se foi mata tu ta ia e ka pe nga le telefa tai ia pe o fua ia me se tu nu ia o lunga po i fa solo mai panto ia le tu nu le o se chao ia pa solo mai mangiangi la tala tua nafi pa solo na to e tele mana ia o le fai lo i le lunga le enga tele fo ai pe mai la lo le enga nga i mai lunga i le palawa na i na wa fa tu le sai le na e so mai tu fo no i mangiang ia sa wo lo le no fo io fu ai pa solo dai vas ia pio kasi na va nga tau i lo to ya tamala ia tātua pare vai maunga i tāpe nanga le nei. Ai le mātua, mapa pia wa uma. Ai pi a uma na teu lewa ia, to ispono de paa mono vai. Au te whaktai ai fo i li infoi pule le mamalo li tu malo. Ai ngai lua ma le nofo atula. Ia me te ana i tina, wa le mai fo tua ma tausi a misi sa ama le malo stio le nu. Ia pi a uma ia disi vai, ele mali a o la tu finagal vai, koi pau popo isi va o fo la nga fi wa tu ko pito no una banga pa to le fo ia e se fo ia le te wina nga wo ia fa fa ia le ia fa solo mai la mano fo nga lulu ile autosia io ato ma o li nga fa solo fu isi tu no ia fa solo ale lunga le tano nga no ma no na a o tala fi le na vai monga mo la va no an po ia se lo konga si la fui o mai si o ka ko vai ai vai monga ia me se vai ala mota ia se o so ia mau ia po ke vai ia le ngo ba makala ngo ma se o so nga po ka o ia le ia ta wala uste wa pe uste lo ai o ma fi una so skido un po va me ia na malanga to stadio to le po e lo po ke wa fi po ka ko vala ulia le ia na lo na o stadio ia ma po ia le nga po ma foi ia kala ma le faso ia pi o tala fi le nga ma kilo le kai ia fa u me ale il tala fa o vai ala ia ile me o nga le wa ma ka nga yo ka no vo ia le to le fo ia le ma ga ia nga ile u mal ma nga yo le ea o si o ka ko a pito no tai ia me ko fo ia kilo isi piko tau mesina ia sa o u po a fa le mo a ku ka mesina ia ko ke pa mai ma ka ngo fie ia a ko a fa pe vo la o ia ke pa lo le mo ia le pa sanga le mo nga ma o so swagi ia ma nga fa ro to fo ma ne foi tana etape nanga foi le fale vai monga ia me se foi ia tatou ia walo foi le fale vai monga ta ulam kwa kede dava tele ia no mai fanua foi to tonu ia ia me tautu vai puna
de o nge o ye mani fu o kamalai ki e le Ia, vili i o nuku ngā mantu fo ia re. Ia, le mani fo le mako pastore i mele tu mano. i Wa ye pito no ia o le vili, o vai puna. Ia, o i voi lai leo ne, ia, e alo i fo i tutoro i nai, e tofu fo i le pito no. Ia, e o fo lai fato ia, e alo i fato ia o le lata ma vili. i Ia, pe o le nā leo le ua whaatutu o mai, ia, whaastolo mai u te vei wate. Ia, o i fo ia, le puna no o tomatangi i tole fo. i Ai no ho ia la ki ho ia ia ia. Ai pio le na fo inga le due ia ile. Ia le pole no ia me se fo ia ia te o to te leo nei au lotu ma nei tanga te fo ia so ani to le fo. i Ala wa ia ku ia. E uma le vai ia to fa peo uma ko ku diso mo te fa popo. Ia pe fo ia e panga ni ia ma nei fo inga lu nga nga ko fa popo. A o fo la I vai le popo ma pai pa vo le vai nga to le po ia nga wo ko iski te unga ia pa popo a so ele ka mala fo ia le tau singa ka inga tama no fo ele tunga tu no ia to ia ma po yo le no so wa e algo no pe o fa to le fo pi un mal vai ko yo le vai ia pe ko wa ma puta ne fe fa pe ia ko fa popo si vai i e fa popo ia fi fa pe na ia e ma wa ta tu tanga ta la nga fu ia ta tu se ta li ma lo to le po mo i de e pe ta li ma lo le lo pe ti wo mai li pongo le ai wa mai wa ka kana wo le fa le o ya e fi ta ta mi a fe mai ko mo ka ma lo ma la fa lo ia karusia ia fina le wa motoria foi o le tua mai ia le malanga lea mai pese vai te mi o le vai asu na lua ia vai asu tolu fina le oktoba ia nge ke le wa uma ia le la fene ngole kau pau ko se fulu le nga ia le kau pau poko ko lima ia ma kau pau disi ko lima le nga mo fa ali la ko ke eu fai de me ke o ke me ka nga malo uma puru fanga ka ko por me la o ke ia mutar ia o la ta ni la ka le ta ka la ile ma ka la mo la ta o le lima vo le ke wa o le lima no mo ia e vo le lima ka tu ka pena ia ta le ia ta le e ke wa venga le wa bave fa susulu ka ko me ko kia ia le o que vai ko e fesinga o men me fai ma ko e sui ia sa lo le a finga le fa kwa fa ya va ia ka mo e mai lo e fa susulu ko o mai ale le se de o mo mal malos ia fa ya ko le ka ko malo fa mai ia o sa ina ngalo o ia se me fa ka mai si me o le wa sa ka ko ka ninga malo ia e ma nge ke le ku langa e lei da ka penga ia e ka penga fu e o gedo ka wanga sidi fale vai mau amultar ia ole kulanga nga ia le ia le ta pena pia no vai foi e foringa mai ole pa amata e kulanga no ia ma nga ia foi pa so ia o nga foi ia le ia o tu ni le na ia no ma wale mata ngo pi ia o ngai pe foi le kala ia so ia ka mai ki o ngofo ia ta wei malanga vai nga fa mai au popole ala wo mai le putu wala au kan kama sele la ma pito au popole ya o ma pito me to no so ya ko ko le to na no da ni ya ma na fa to na mo ko le ka wa ya ko ya ya le upo le so ya o ai to ai ya o ka wa ga le ro ai pio le fa me fi no ko ka ko pa le mo ko ki ya ma ka ko le fale le o le soka le iai ia e teimi nei la pia pak ia fa solo i fo ini se o wa ia wa mata fo inta pena ia lota mai ti to le po bo ini ia lota mai ti le wa ma ka ka pena teimi le ia le o pa nga ruenga malanga ti ia okto ia pio le kulanga le nga ia o ia le fo wa ma ka nga fa so mai le fo i pisi ni se ke mo lota mai ia no matango ia me uma ia mananga pa lo yo ma ia kere de medenga fetala ye mutar yo e pe mai ia kamo chamoi ia e mai la vo fingalo in kia fa mai dor ko inga le dor se me na fa me ko inga se me ia le de fanganga bel fanga umi ia
Aku lo leo ang kama ya. Le, fanga mi le. Ku ka malo u de lima. Mai ya. Fio mai ma kala mai au. Ya nga uska ya nga inki a. O le benga ka u fai. Au ni ko fefeses. O le kupun mele la malanga mai perkangia. Ini ka ka fefeses e ka penga le dei wa me mo ke lo munta. Mai nga fo yo fa funga le malu. Wa misia o le malanga le sa o le HPP. Ya. O mo misia o ya ke un saida ke un saida ya ya ke o kununga o lungo ngalvenga ya lo ke ma fa faula va ya ke mi ke ma diu mai ai no mo misia lava o le malanga le na ngal malanga fa ka vinga e longa ko mo ngi malanga e fio mai le fio ke sidia doctor to le pam le vang fa fai le fa fonga le maru de nu ya o lo talinga la vai lunga tato po kalame I le va yaso ma le va yaso ia le tūlanga le nu le ma foi na fai se fa mtalanga multar pa tai to le po ya ele na to me la ina pe pa usa no nga ya ka si o le pa lo ngo mai al ka ku fisa ma ka ku kompanija ya singa ku pe voi le ya ala pa inga e pa la ko nga voi le mai e fiemo ya ka ku fa te yo nga fai e foi fa ele ta wa ya manu e tele al ta u pinga ma li fai un po le vai aso ya u fa ta ti de ku ma va no ba pe ma di la usa no nga o le la mala nga ku pa pe ai pa le pa o ka vale ku pu ma nga fa to le fo e go ma ia ka ko o i la vidia le pa o i le ma pa ti ke le fa ma ngu ya le ku ia ma ko ko me ya e ke wo mo I vo mo wa to no ma kai fo nga I nga ma o ke ya wa bo fa e vo le ya wa na ngo ta to ko ba mo le o ma nga lo mai e le foi pu o nga le la ke no fe wa ya el fono ya nga ka ye ko ya se o ka ko o mo ka kai me fa solo mo ka ya o español fa solo nga ya ma ko le me yo ma fa solo nga no vinga ka nga manu la ka o ma te man fu ki fo ia ka ko malo ia de pulanga na ia este te sta no mai ko tanga ia malanga pa lo to le fo ma lo lava ia vo te do fil mo mo anga tu pu fai per la tu fa la vai mo o fe me le ia le fa le fe te no lava ia o te do fil mo mo anga o ke ka le kong ia te fo ia ma fa tu ai fa ta singa le HPP le fingi o misia lava oi ya tu langa foi ya le foi uma to ta pena le sa uma fa fina le pe fa fer na mai se fa le ia le tato titi sao e fa tu I le me le fa ia le fa moi moi ya ya e te I vole sa ta no fa ya Mike pe pena tu si te lo po fe mo o ia le ta sa ya Mike a sa mana ona ve fa wa tapo kalame live ya alo fa ia le fa moi moi le chapipi ya le faina le fa ya so pele tu lo talenga multalo ya le u fa fonga tu tato fa le vai bonga ni si mete mana fa la vilo ta te le ta po kala multalo fa tai to le po ya le fo e mata watu na sta e ngai ya le songa le foi lo tu ya ale vai fa pai ya po le fo tu po no ya e se ko ma le lopa ya te le tu no ama ni so po kala ya ele to no ngai ya fa wa tal pe wala ya la ta ngai lo ta pu kala me mana ngang pa lo ya fa tai lava ya fa mo mai multalo ya po ani o ayu fa manuina ne ba yaso ya ma lo fa tai tele pa yo su ta tu ya o le ta tu pu kala me lava ya fio sa ta tasi ya o le fa la wi lo ale a ta tu ti sao o le fa la wi lo ale I va ya sta tasi ya wa ta tu po mo te no pa nga solo te bi le nei ya mo le fiel ta tu no e te tawon top up mai ala te telefoni le luas futa la pe siliatu luas futa la pe siliatu ya la fo mai le credit I samone le telefoni ti tau ya fa pena fo le ta tu atu pa tupe e tawon la fo mai se le ni luas futa la pe siliatu fo ya e ma fa yona ya nga va ai ta tu le na e tolu tai lima se lauta la Australia tolu tai lima se lauta la New Zealand. E lawa mo mai a tātou a liksi lewa iai nei ia mo tātou whailonga. Mo tātou I Australia,
ia o isi whailonga e lua lo manu malo e Papua New Guinea. Ia Maritonga. Ia ai tasmi fo ile manu malo o lewa o whamanuina i te tasmi o sui mamano o siu tātou tunu. O le mata watu lungo le lisi pe o le tupe o le se leni lena lafo mai to da foa. O le te leni na lafo mai i nei. I le atu pau tupe titi tau. Le ala wa manu malo ai le tangata lea ia wa e tātou tei. O le swafa le wa manu malo ia o le peka waka a si. Le peka waka a si ia lena lafo mai le tupepe o mountain le vai e tuilunga. Na lafo mai le kliki X. Ia le numera la sa mo le sa lafo mai le se le o le fitu lua iwa, tolu lima fitu iwa. Fitu lua iwa, tolu lima fitu iwa. Le la wa manu malo le lima se lauta la Australia. O tātou ni tila. Ia o le fo e mata watu o isfa ilonga e lua lo manu malo e ni tonga male vanu watu. Ai tasi fo ia le sui mamanu wa pa minu e ina tātou tei. O le online top up, le no wingo le online top up, le na wha i email le tangata lea, na umai ai malafo mai ai le credit i Samoa nei. O le swafa o lo ilunga o le tunga ia Gloria Whaasao. Gloria Whaasao, ia malafo mai le credit, i le numera fitu tasi waluono i walua. Fitu tasi waluono i walua. Le ala wa manu malo i le lima, te lau tala ni pila. Ia o tala pia fia le to le foa. Ia wa maua le tasi i le manu malo i Australia. Tasi e manu malo ai tātou sui mai i tila. Ia o le IP e pāleni. Wa mantua awane i ngalo te o tātou atunu. O le tau pa i lafo o makwene e tangata Papua, o Tonga, wanuwatu, mai fia tunu. A lau te whaawitai ai le ntua. Ia o le teimi le fo i tala ntua ia wa maua mai tātou results. O e salo fia vai toa le maua ia le avano tātou. Tunu langa e si teimi tola foa ia umai ei le lisi. Au te vai atu e le se manu mano tola foa. E mano lo mta kuai tātou. Ia o te langona alfa ano lo. Vo ile au te whaatai pe atu tala. A wa a whaalongo mai maua fo ile e tātou pokalame nei e nisi o suma manu ia tola foa. Ia o te pōpia fia nei mo lātou. Mo i le. Ia wala la mili atu. A papelena mai le lua suta la. I nei. Ia le la toi fo ia tu lima se lau tala Australia. Ia a papel fo ila o le tātou New Zealand. Ia le toi vila tu lima se lau tala New Zealand. Ia lo po nisi ia le pe a fonga mai le o man malo to le fo. Ele pe te o fa tau fu san te ke lau to pa mo. Ia le o mo la lima se lau tala Australia malanga fa lo. Ia o te loa le whaafonga mai, ia lo pe ki o whapea me tole fo, o le ngō mālo ia se mani. O le ngakaranga pu e tātou titi sao le haka. Aua kau ve koe pu e le haka koe whasala. Ke le lava ia wanoa e whai tunanga whapea nā. Whaftai tere lava, o loa kangia mai lava le anga lei ma le anga rofa le tua. Ia lau whaafonga o whai tātou pokalame me se tasi tātou sui me New Zealand. Ia ma tātou sui mai au se tāria. Ia wa lava le mo mātou neve ia so mutalo. O te talitonu, ia o te loa, ia la whasolo tā pokalame, au atu i tātou Krede Masani, pe se tūnanga po ina i suinga, ia whamatala mai, malwhalo alamu mutalo. Palo whaftai to le foa, ia o tātou Lansley e te mile nei, o sifia le atu nuu o le whautuanga lava mua tau whai tāu lau le, e tātou mai titi style Apple nai lunga telefoni. E lunga telefoni a nai e le tele o mātou plans le nai ai e mawhaina e whaungaina. O iti vaenga ia o le ua tau whai tātou company. Ia mo niso tangata po ia e manatu e whaungana o le tasi gato. O lo ia le mātou plan o le ono tā lato le foa. Ia e ono spuni no te tai lisi telefoni titsa whapena po ia te autostusia. E tasi la le aso e toru ki ka pai to le foa. Ai apa pea la mo tangata ia na malanga mai po e nisi le mātou whaasoa sa malanga mai te wila whaasolo mai ai. Ia e manatu e whaongale le masina atoa. Ia o le pautuanga la ia a mawala walu suta la o lo ia le mātou plane na wali puru. Ai te lau ki ka pai to le foa. Te lau ki ka pai. Ai walu spun minuti. E foi na mātou wili na i wili atua i fafo. Wili fua atua i fafo. Whaongale walu spun minuti. Ia ai unlimited le no winga vili fua le vili
ma le fa tu ia ai lua pulu walu aso to le fo e lua pulu walu aso ai este ma te lau ki ka pai le na isi tolu pulu ki ka pai e ma faina e fa nga isi app so ia le a titi sa na foi la na Apple TV o le app foi le la foi la fe tu ia e a po le va foi le te fa no longo le ki o to le fo ia o te nei wa lu e ma nei foi fa no longo le ki o ia e te foi le anu ta vale ia ma ni se va e foi la fa nga le Apple tas a ma na te foi la to tu longo se lauta la ele ma to pando le na se lauta la ai toru se lau ki ka pai to le fo toru se lau ia e te fio mata ele mastina atua ai se laula minuto te vili fu atua papo Ola. ia te vili atua papo ma tua la tu nu ia pe America New Zealand Australia America Samoa o China mai se vai ngolo ele ma ke ti al ta tua dikta pe na vili nei le fa ngata te plan na pe fa ngai entra te plan na mo tato ia a o ia fo le vai ngale o ile te mil nei le fo ia a fa pe vili le 5 minute 5 minute le te vili la le crede de te stau e mau fua le ti luas tu 5 minute mau fua no winga o tu voi la no telefoni o ta peina na le 5 minute ese mail tau mai lunga la crede ali ti tu 5 online foi ona e kala no fua ia tu e papo depois que estava na ta o telefone ahora o lunga tato Apple na le telo vai na foi ona e fangai ia so ni ko ia mole mamalo le tu no malanga fa lo Malo, fa tai tele lava le fa funga tu le malu tele ana i swinga mesa meda le corse la le ki pai te saulo ai ma petala i multalo. Nongo vinga corse la ri yaka ke maka e ke fiu e fa ngai le me ka kian me le ka ko titi sa multalo yo ia tonu le na to le fo vanele fa fonga le tu o i tanga te foi na malanga mai pafu ia mister tu lang fo ile ai wa tele fa nga ia va ngai mata ia le Netflix mai sti va nga fo ile ia e mai fo le mas ia to le to fa nga to se lau ki ka pai ia e tamo fo la te fo e ia video mai si va con ia o tu langa le na ia me se fo ile na male la ino la usunga fo tanga te po e te wa o si le pia mai samo ia wa mena o mia le tato teina na con wa o lima se la le masin no e po le teimi le fa nga ia o mai fo le matua la va la fa so a fa pena te la ta la le to ala po te vili fo le no su valu waso telefon e te to mena o mia sa ko le to vili ai le wa mo fu ana to tomia mauti noa los fu valu waso e te vili fu e te fonti ti sa pa te fu wa ti vili mai fa na vili mai li to le fane vili mai o mukuka ile che o lo wa inga la ti sa e vili fu ma sa o tu ia ma sa di foi la na fa nga ma to vo le te mi fai pasta la longa to le fo ia ini te ku lu fu le ma ma tanga ai a fa pe le ti sa o mai o telefonia ia e foi na tango ave la un message e pe luas pulu ia no me ai te via la ave fu o telefone e la fu la o tu sia le ia vai le to mia pe o le tasi le vai na ta o ma na fa lo Bo ini dei fa tai tele lava le fa funga tu le pa ia silasi le tunu tele nei swinga fo o ia tato crede masani ia tato se ia tato Sky TV ma fa lava multalo fa tai to le fo esel ta o tato Sky TV wa Sky TV ia o le fo wala lata ia tu lang fo ile fin na wa ile ngata fo tato talo ngana kapi o ma le matua fo na foi matua to sala la lo tu las for really ia matua nga ia tu le leo le mali e tau no mai la o lai tu titi ama e sa longa Thomas ia mata tu o rusta ia e mi te la le ta longa le ana po a purpose ma ia ma o tax o te mile nei o ta wa ia malo le tu no e mi se atama ia lo pa na o su ta tu no o ta alo ia
ia le la sa uli ile faino al fa tai le na to telo malo le tunu wa mo kai TV to le fo e mata ila kapi le ngata le ia le fo o le yuni ia la le faino ia le yuni wa le fo to manu malon ila talonga ma Australia ano uwa ai le fi na ngale na ile to ma to le fo ile to ma o le talo fo ia tunga lo le sio ia manisi foi o alo fa na so tato tunu la o wala pizza wa mata na fa itale ki na wala ma ia manisila ia va pena volta longa felica mai si va o le ta o le na Sky TV e poi ona mau ai le lo va ia ma le tele a va fo le fi ai na tina e mata ia te filipino ia mata fo ie a vo intia ia mo tala fo ia tamai ti vai te mi na to le fo lo tamai ia isi kala pe o fako hoi le pe o ata isa ule ia ka pinting ia a tangi le la foi le pati longa voi le ia wa ku ile faka iti le no mo Sky TV ko le bo ia le ka o nga Sky TV ia o i foi isso vai a o ne ngalo na no vale tudo iva tala na vale ele suia mai da wa le va faka ko pokala me to la foa o le ai vale tudo iva ia le vo la o me ale o le ato ma wa tato wa su wi wa tala ia pe o le nga fi le na ia o le fa ta ua fo le le upu ale matu ale fo ia tu sto ta wa so ia to na la wa tele lo fo nga ia o ile tua o o ile ia pe na ta o tua o ile fa pe na la nga o tsa da lo fo lo tua o pe o la via to ia no fo le to ia o pe o kula fo nga nga escuro kia ia pe o le tūlanga fo le na o lo iai valus furmivo e nei koisi ia to le po e nei koisi ia ma to fo yo tau o vaenga ngai a fo yo te ki po asa ia le ongo kausan kanwai sa kai kala ia le wa do no kala ni ma lo kala ia ka ko ngi wo ta ia le wa ma ka lima kala a le atu ma wa kai ti ia ti sa to le po ia tasira na vaga ia nga tata longa pe ma fau na ina le fau tanga mari e ko fa pa ia so tato tu no a pa longo mai fo yo tato ai nei pa o so wa va no ta ua da pai pes ko via lo ai ia me se la nga tu le to me ti mo pa mo ne to tanga ma nga fa lo ma lo lava ia per tu langa lei lava na pe le wa fitala ia yo tato Sky TV yo te mana tu le ia le wo o le le ono tau sanga taru na whaavare tatu pokalame. Yo te mai tau wina pēhe le isuia mai lava le tau lea le tatu Sky TV. Whaafitai te le lava mo lea tūlanga. Te leo fwese tūlanga siri le whawhiawhi nai le tunu. O le tau ngō whie. Ia e atu lava kamai whawhipi. Mea umalava. Ia angle pawanda. Au ata lo whapena ana whaari ai. Te leimona tātou mātua tausi. Tātou se e atu tātou GPS. Whamon mutaro. fa taito le foa ia o le tau ia o tatou TPS ia o le tūlanga le leivo lea e mpaiona i lopo filme lo anga i ele ta vale ia matau tuske mai ai ia le pensini ia matau vole le faalu ia i le tautongi na ia ua uli o toi whaingofia ia never take ia o le tau o foi lau tatou TPS o nai ele camera o foi nei loa i po filme lo anga i ele ta vale ia foi foi na so swadi mai wala nga TPS so swadi teime sao anta vale ia foi onto longo mai alo ai nga se i vili tanga tale fa ko ina ta vale fa mo mo le le mu ele ta vale na la vea ile manga tolu le ia ile awala alu taile fa tan malo ta mo sina to la po ia fa ile ia fia ia se tas ia a ile mo fundi ta vale na ina ile ta onga na ia o lolo a fai o te tūlanga foi o le sao ia po te vai foi o le tau turi se fa mo taua ia e tupu loia ia te leo fa lave a tole fo ia pio le na le lo ai mana mia le o le tama ina ia lo ai po le tonu wale vai nga le wa foi na fa pe mai tanga tale na fa po ina sa e se le sta vale le sau tole fo ia PSC ia wa watu ia e so se tama titi ia se tulo popo se me tua lo voi le wa ile ana ia o le tūlanga la le na ia o ngala le ia le kema mo pai na so swani lau i la foi i lau di poti le Avicton
Mo ini. mai lo foi la apa po o le fa po ina ta va le foi na longo lo wai ele o au le se ele o au le se o le nei o le tulanga le na ta tu GPS to le po fa ye na mata i tu wina ia te lo vai ia ele tulanga lo ia o le vai na la le GPS ia o le tato platform le fa nga ana ko un fa nga i te tonu ia di software le mato o fa ki vai au Continue vai ao fo e ao no por the service foi le foi na ia le va no fa fo a uma na oka foi na watu ta vale mo mo dia tu lo oka foi na fa nga ile ti apa le al tatu va na mo le GPS le ia e nga fo mo malo le tu no e ti di vai po le tatu me ai se tu lo po ni le au fa tau ia foi ina no mo mo dia po le tu la nga lo ia le fo fa nga ile ma tatu a GPS ia manisto IoT sensors ia e ma fai no seu plan tele le ma malo le no malanga fa lo ma do lava se fita o le o nanga ia ta se e mai le tu nanga le tato atpa tupe fa mole le talo tole fa tai tole po ia o le tato atpa tupe le e se ta o le atpa tupe le tu nanga le ia o le mata o le topi le va no mantua o le vanga le pe o le ta'i lingo le langi le wei nei to le poa e alo wale to fa nga ina le o se le mo tupi wa fa nga le atu pau tupi e to tom ye o fa tau fa ye o fa tau o lisi vanga ta wa ma fa na a la po me ani e maua nei lau se le maua nei lau se le ia e ma fa na fa nga ina le click x o le Western Union ia maisi tato o nanga lo ia foi na lafo mai lau telefoni la po tupe le titsau o ia foi a le tulanga o no le al fakta se mo tato promotion a luas futa la pesilia tu ia ona e anga va ale tato se ile fa ngastolo a o ia foi si a pa la uloa i samo nei a pa te telo tu le luas futa la pesile tu foi ia pe luas se lau ta la la ko mai tato a inga i pafo e ma foi ona manu malo ai a tanga to lo ai ngai le se ile fa sa mo nei ia se va ro ile cash prices ia mani se foi o tato fa ilonga e a watu dolus full wafe to dolus full wafe o le na ma tan fa to le ya to nte atu nei wa lu foi ile a sai va yaso sai va yaso ia ona ia lo ma telefoni e sai lima ma to telefoni tai lima tai se lauta lama fa solo va pena e o mai fo le telo va ia solo fa nga solo ia o mai fo todo por wafe ta la to le fo no ta se la na va ta o ta to a to po tupe e fa na to ngai lau cash power tai fo na te o pilio o le vai mai si pilio vo ia masani ai ia e fa fo io na tu ia le tele le malu puia ia wa ale lo lau tele ia ila aku ia e le to mo ai a fa yo nai no no telefoni nai ma pui ia le ta to wa fo le ta to ste le ni nai to ia wai pe fa ya to te lo tanga te fa pe mai to le fo le tu pu ya ma to na me to le fo ama un talo ma fa fo nga na tu ai a o no te ni tu pu ai na to le ngono no fa pe so ia anai loa anai loa ai ana loa fai le ala wale lo atoa por wa fel maliu no kan wa ma ia wa ele te ni fo a que visita to maliu ma fa la la to le fo ele o sa lo ma fo to lango ia te ia wa yo so ai ngalo le ato le le ngalo le ato le to no le o le ta vale pe ngalo le ato le o ta fo o ko de wa ya tanga se foi va fa pu se me te o mai va tu ya ai ngalo lo ia na ito la ngona lola ia le matua fo tu atu ma ta longa tu pe i vai ta tas fa ngala o atu tu pe e te o lo se le e te o lo se le ni awa ale loa ia la o atu tu pe ia le to mo mai o vai fu yo tu ta ili mai atu ni ko yo pa de tu ia wa mo ia atu ia wa de se le ni to le po wala mo te le wa te mine ia le ia i te longo te an le pe ma wala tupu ia le ropi al tala vo le ma te ni te mi
nga po wo po tu pe mo le so me che fa taile tu ai wo tal mai ta ele lo ale yo la po ku pe ale si mara nga fa lo I malo mo de fonina de tulanga. Ia tato se e tului tato whaloloa masani, e me se lava tato I whaleolo, fa me mole mutalo. malo fa tai ya me po le ya no mo de toile nga fa tai le fionga ya mo wao I bile ya tungale ele pule ya me se foi ya le ofisa o le malavale o le malavale le whaleolo ya tu stai fo o le o mai tato le vai nga le VIP na o yang ia atu o le tulanga le leile na o le po I fa solo tu il tato company mana tua o whaleolo tau no le whaleolo le to telo le pasese pe a mai lalo ia ele tu tau nga vale na ia tato kiosк na ia na va ailo le po fere sai no tikisao to va ailo le sai no tikisao tau la ilo ina nga isa o le ia pa tau ina sa tim card ia e pa tau I sa telefoni e na va tau le na nga lulu e tato o fenga luenga a tau na o sa va vale atu lo ai ne pa filo io ia ma le tulanga foi le ma nga I lo ai I aina ela nga fo na o tsingi le nai toi fa tau o sin kam to sia ki le la ato telefon to sia ki le ato wai ma le fo tatu pa so I si ve a le fo na o le tatu na so ai to le lo mo fo anto a ni si o pa per me tu tutta le ia la tu ato ia le na lo wa fa tau sa sin ka ina to tanga I le la ato polo no ale no le ele pepa nanga ia na e te lo ai o e ona le ato na ia na e tau lola ia ava pe o uma ia whaleolo lo ia tato ofisa I vai tene mo vai mea ni se vai ngā maketo tato ofisa au tūlava ia o le plasa rei tamalano ia e nā po ia lo ia tato ofisa I tawai I le maketi I Salelonga ia tato ofisa au tua Frankisi Salelonga ia mani teno vai ngā le tunu e te vai lo ia tato wa o nanga I fa I lo ia na I lo e afe lo ina I fa lo le na e fa ina ma wai lau top up e fa ina fa ta wai po isi foi vai nga fa tala lau se le ia ia fa le to vili tasi lo tolu vili pua e no meo na tasi lo tolu ia po le ono wa lima fitu lua ia ma oi fa ono wa lima fitu lua ma oi fa e ma fa ina e vili ai ia pe so tai lo pena fa ilangi o nisi vai ngai fia manino atili malanga fa lolo malo fafte tele leva mo fa ma no maino tato at potupe ia tato se e tato fa loa ia me se leva tato fa loa o I finale le po de faleolo pa mo le mutalo mo fa lava paftai ia na wa umana fa ilo atu ia iso tato vai ngai na to le po ia tu langa le nai I faleolo na to fa mana tu pe ile mamalo le tu ia o ia isi vaenga wa para no pela fenga ruanga e ni se malanga mai fi pa tau se sim card ia o le loka no le network wa ma to foi telefone au to fa na e loka mai na ele foi lan tongin e foi na tala ma to ia ise le ele tu peton ia pela le na e mata mai fa le ol pe tau no mai ia o lo ele ata to telefone o lo ia mai so ta to fa lo ia nei malanga fa lo malo ia leo fa fonga tato me do ia tato faloloa me se foi fa de olo ia tato se etudo de fa ungo tato pokalame ia a me se lava tato lava hotel ni se foi fa tan malo lo ia au nango tato titi sel ia mai uma termine a wa foi fa fonga to le malo le no mutalo ma fa lava malo pa tai to le fo ma to ia le fio les forite ina o mai ko nga wenga e mo fui matanga ma to fa so ai foi Malaysia ni se foi uso mai tonga ma ni so lo wenga wen to lo lai mai do lavo tau le fio na to pero el malo le tu ya nga yo ko e ma futa ile fio na ya lo ye ko ya va no ja to pa chen ma no ta no ki ta no tu stala o tau ia manisi foi o tato paten malo o paten malo I tau mesina I ali so di mota ia fa pe foi a salitonga I matatufu na foi I tato paten malo le sea breeze sea breeze o paten malo le na pi le titi ai mai o le testi na vai ngai tele na manu malo isi ala ulo foi
o ina fo ila le tele na o ile ma to wa o pinga ro na fa pi mo so swani ai o le fo wa la to lo fa nga ia le company o le a ko e mo o lunga ia ma le tu lang vo le lango lango atu ile pa so ai ni so tu o tasi na pa te ma no to fo ai I. e a to nga ia ko e le tu le a ri pa ia pi o le tu langa le le na to la fo wa ye ko ni so fo te ma no le wa ta sanga mai tau sanga mai ia e tātou company ia a ora pasilia na pa ia so tātou no ai tau no ulo ai te whate malo e whaina uspili ai o nga ia le tātou company o titi sao ia patua mau ia o nei nei ia whapero te whawhatai kai o le ala wa sao ia le wāanga ia nga ia la te le to soani to le fo mo i te le to soani e mo oi ia ai nga fo ile e a pa ia na whaato atu le mamalo le tunu le anga lulu e ia tātou company ia le koe tau whaupopo i tātou tāua si e iai o lo i e koe le ngā ruenga o lo whasoa pi o i nai loa ai o le ai whasolo atu le ngata koe tātou mo tele tala whai ia wapi fo nei tu moane ia e tau whai e tātou company ia alu i luma awa nei iai e tau whai ai lunga lango to tele i stangata i whaunga ia nei lo la i e tau mana o mia tau whaupopo nisi ia e tātou UNESCO le ina ia whaamano si atu li le tūlanga fo ile ono to telo tangata to le fo to telo tangata i whaunga i telo teimi ia e mana o mia fo ile whau tua mai le atu e le teimi fo ile tau whaale tonu vile mai tonu tasi lo tonu mau te pia pe a vile mai ia o ngāle nā e toi wawa au ki whaenga o whaale tonu ia ono le tūlanga fo ile le wangana mo kere pawa ia o iai fo ile whaale tonu le fo ia e tau whai a tātou ia maua le maua runga o soani le malo le tunu o malanga whaaloa. Malo, ia, lewa tanu mesi ui le tā pata tanuanga, leo whiu whaafonga le malo le tunu, ia o sau noa mpeta lai multalo, tu sa fwoi mula unanga le tātou titi seo, lea multalo, ia pe ile leo, to le fwoi whai mafunga tau mori fwoi le tamaita il maota, ia me se fwoi pa ia lasi leo whaafonga, ta ele o mātou whatu, moli e tuai, matanganga whaatai i lumo le atua ono le whaatanuina pēo le anga leima le anga alofa le tātou pokalame tu se fui marato mea alofa pēo le whaafonga le maru le atunu. Ai me se fui tūlanga o tātou kredi maasani i o aonanga o meia muri talo o le whamanatu mai lava ia te lato o le fisoswani fo ia wā fo i le tautā fo le soifuanga nei teimi te tonu se o tātou tofi Samoa. Le ide o le tala whaapea ia talo te motoe tātou maftanga i alfangia le atua, whamania pe ia te oe ma o nanga o lo whapenanga, ngā lua i lalo tātou titi sao mālosi, a le vina mai fui o tala vai whanua, a wafori nofa maamnama ma le whiwhia atu foi, o tātou whale vai maunga o lo whafonga le tātou pokalame, whaftai tūlanga, whamanuia le atua, te motoe, te anga i atuai, i mero whapena na e whamautu, papa awaila utalenga muri talo, moli atu mātou lo whaanga le tau simano whaalo, tunanga foi a wafuita penanga mo le aso tai au e mo foi se pitri lei wale malosi mo nga renga masani le fue mo to o pena e tu e le fale vai monga ma to te fa manuia pe mo talo ya te oe me se level tale ni fa pitoa ya o tal tono le tu atama se o tato no le ava mai lava le te le lava o te mi ma to te va vai mo misia o le malanga le HPP ya le faina ya o tala le fa manuia le tu mo talo ia ali te mito atu le vanoa te whātou whā mai paanga uma lava tātou titi sao ia me se fo ia se meo pa u ta whātautaunanga le ena e minute mo le tfolo whaanga ia leo pepe e mo le sunga ia aswao e me se fo le sunga ia Christu ia lo lang sua lava awa lava mea lofa mo le tātou atu no ia tala le mo talo whātou whā mai le tunu manisi meo pa u ta whātautaunanga. Ya, marofa stai, na tole wa I whanua le whatan whalinga. Sa una hoi mātango fia I lau fionga I ta pau pasina. Ya, lau fionga tole foa. Ya muna tu foi le toi tama mausa mātu tala. E ngang whaaloalo. E whai masui o tātu pulenga ma company o te tisao. Ia le fonga tātu tau nuu li whai unga foi o tātu pokalame. Nā toi wha manatu koe ma malu le atu nuu tātu wha lau I loa lo whangatolo tini mei.
e tau on top up le luas futa la pe siliatu ia pe la fo mai fo i le luas futa la i le atu pautupe al te tau ia na anga va le tatu se i le vai asta tasi e tolu fa ilonga ta i lima se lauta la Australia tolu fa ilonga lima se lauta la Australia mo di senda po tangata le i Australia ia o fa pena fo la New Zealand e luas futa la New Zealand i le top up ia po le luas futa la e la fo mai le atu pautupe e manu malo i tai tolu fo ia lima se lauta la New Zealand ia o lo i fo ia vaenga mo le mamango le tatu tunu o lo fa ngā ina i whaleoloa a ki mosa poina te o ile fa ngā i lo whaleoloa ia po se ko le mal tulanga lo ia fe no sto tai mata tu compagnia ti sa a fo ile vaenga fo ia na vatu ai a mata tu telefoni ia to ni ko ile te lo pisini e te lo pisini ko ile ai malo le tunu ia fa ia na tasking telefoni le numero ia fo ile fo ile isi va i pia na masani ia pa ia le o nga buena lo ia de mato voucher le ia te mili nei e se lauta la ma o kore voucher ai se lau no su lima gigabyte on the plan on the plan le ma tani na ia wa sa tele na ia i su va ngore mai pai ma ia foi so so ia au si va nga te o mai ona pa la pona pa i lo ta te kalami ko po ia ona ilo le tanto nunga le soa to no le fai unga le o kalame to mo le tu nga fa tai atu pa ia so ta tu no ia me te po ia po ia o le nga renga le tua ia i lo para pa auto to sfata foi to langa vai foi mal fia le taraina o le mau ta poi ia ne se foi sto toina ia simona tefu ia me te po ia per toma pa yo le kaisia ia ma le hotel a o foi nga ruenga e niso e kaisia ia o lo no piai ia mata po ia i te tono Australia New Zealand ia mo le tu nga fa tai ma lo le kolau ma lo fo tawa tai ma so ani mai e tele o te mito tu fa nga ta to company ti sa pe amalanga mai ia le foi ma wa tu mo le tu nga fa tai i te mama tina ma tua ia o sima ia me se le lava lo so ta tu no lo sa i le manuia i tono Australia New Zealand o le foi mata wat tele na fa nga ma ta tu a unanga ia mo mo tu nga fa tai tele mo fa nga ina o ta tu company ti sa e la fo mai se leni ia pe la fo mai fo le credit mo so tai mai ia ma to mo mo le nga fa tai ia fa mo su o ta tu pulenga ma le ta tu company ia patai le maleleo ia pa ia lo va se lua ia la usianga ta pa tina telefona taida ia mo pele to fa mai le tua to fa ko e tai mua ia te lo fu fuanga le ngata le ainga ia me se no mai karisia ia me se foi la fionga to kala mauta taida le tunga ia lo ia la ngal to kala lo va se lo le fa ngo fie foi le ta penanga le pa ponga ia mau pe ia le to fa ma tua taida ela malanga tu isi Samoa ela la va ia le la fiel tautala wa tela tautala ole tu ar causana moca to le po ele o le tu ya o tau ele la te mo ya mo le po ya lo fama o todo se tenía a su hijo ya le fiona le tai fono po yo le copa ya de copa le al pule ia tu tai foi mal malanga tu listo por fora ia mo lo manos le ngata de tino ia sigi le nganga ia tau tu ai se o tatu tu no ia ni le vai usina o ia tele tatu company mal pulenga tu ta ia tatu soikua le vai tu fo ia mai mau e fai aso le lito le fo le wa ko e tau ranga mai tu langa ia o patenale nganga e tau soa ma lango se faiva ma tuke e el pa ia to tatu tu ai tatu filo ai vai so fo le ola ma le mano tau timo le fiafi ia ma tu te fa so fo ia so foi ia mutar Tolu minute o Natale o le itu lai ba Luisini au Setalia tata po kalamena mal fitalenga ya multalo moli fa malo mal fa taitele le mamado le atunu e olo lango ina le tata o titi sal manosi e ala le tulu yo pale ne na inga luas fulutala nga ilunga i ola fo ina lango mal por kalamer mot samo bi ingole atua paule o le tata
lango I mea tau seleni. Ia mori fo I whaafitai tele lava I lea pulenga titi sao, lea fionga ia aswao, whapea fo lea fionga ia leo pepe, sunga ia Grace tu ia, ma le pulenga titi sao, lango ina peo ni au o nanga vai vai. Ia e o le pese lea mo o tau uma, mo lea tuai lea nganga whaafitai, ia ma wha tau whātua I fo I talenga ia multalo, ia male tausi male ai ngali I. To tele wale ngā whatere tau a soifanga o iei nei. A se ale tu whaina ti ia le lofa I e pele I ati oe. O na vea ile o oe malaki o le manumalo ia lofa mai I le Titi Sao Pacific. Whaingo fie, lafo se lusu tala pesi dia to Titi Sao Tapa, benga te wha ilangi. Se whale o loa late ane, pe lau fo le ClickX o le Titi Sao International website. Ia ua inga o wo I le Pasifika. Maua sawa wanoa e te manumalo mai le tasi I le ono se pulu whailunga, lima se lau tala kia sei I vai aso te tasi. Tufa nei do le lofa, mo sawa wanoa e te manumalo mai I le Titi Sao Pacifica. E iei a inga Papito. Ele
Tolo minute ua te ai nei le tu lai valu I sini au se talia vi ingo le atua pe ona langine le au fai pese katoliko mai pai pe ona to sila sila mai fale la tai pe ona to sila sila mai mo mai ai ia le fo I wo to va sila mai fo I se isi fo I va inga fo mo le tato ofisa fa salau nei ia ona o mata upulava e fia fa mala maina tu sai fo I ma le pili tau fa ofi le o lo ngalu lo ia le fai nga malo ka fa avalea ma le sakta fai nga malo tau fa se le o lo alu nei a wala fa fonga anga sa mo ia na pule la vale o po fe te fia talitonu ia pe e te fia talitonu I le fa mala maina o le nemta upu ele vai nga fa fai o lo pui ia lawa ia tau ia pe o le fai nga malo ia o lo fu e pea la tau tanga ia tau tumu a o le I umal pal I le fai le paia inga nei. Ova tu le ala le pule? Vai. Ia whaktai la wala sunga te mate pule. Ia, e ta tonto le fōa e ona o tele whamtalanga, sau noanga, fina ngaro ma manatu. O le atu nuu, le nei tau. E ta tonu. E silia ona a mai tusi e lei. Ia sila mai ia le pa ia maru le atu nuu. Ia tonu ia fina oi nei. Maria la. O whatara no ina. Ia se kuia, na ringa pe ama. Ia. Ia. Talo fatu Samoa. Ia lewa o langona mai. Ia whaftai fionga inu upe ona tamwhai atu nea fiafi. Tato talo no ina sool nemi tau. Maria la. Levo ina sao no ai tamata I tai ne yasu. Ona ua matua televave lava I whamana manga le whai nei le mtanga luenga. A mese ia le pule lea o I nei o pali I John. Ina na ia whamana manga. I tangata lau tele. E fina ngaro lau I ele malo e toi sui le tula fono le wha vai. Sa oma ona pasi aina ele whainga malo taluai. Le ta pipi. Ai mai sea la I mata upu ia onga marita ua leana a laia na mafua le pasi aina le sui ino le wha vai. I mea ie o mea te tele ane I lua. Maria la. O le whaamasinonga lea o talo sanga mai lo ilonga. Le vaenga lea, vaenga toru lea o le. O le suinga fau le wei nei. Pito ia lua. O suinga ia sa whai ele. Le ia te minei. O tula fono le te minei. O suinga ia. Pito lea. O lo fina ngalo le. Lea fina ngalo le maa lo e sui. Nea, le maa ia le vaenga lea. Ko lea. Aola. O vaenga ia lua te tele a ia mai nei. Pe ia salam o le tasi o fa o fa vai. Vaenga tasi o fa vai. Lea I lalo lea na whaatuina. Suinga ia whai matou e le ta pipi. Ina ia whaatuina sa whaamasinonga whanua maswafa peo nei mua. Le lau te whaalau tele le teimi nei. E tula fono le I nei. Ne mo le sila fia. O le tula fono lea I leo pasia mai nei. O le tula fono lea lo whaangaina le teimi nei. I le ai se malo si anga. E toi sui I se tasi. Se vanga na ua a toa le lua vai toro le palmini. Ona atu e whaia leo ni swinga. Se swinga. A le temi nei lava. O tula fono lea lena sui. Swinga ia le whaavai. I tula fono whanua masua wha. Lena whaatino le ta pipi. Ato waila le pito lea ato le fo. Lau telini. Tasi o wha. Puipuinga o whanua wha alanga nuu masua wha matai. Ia, te whaalau tele mai la le, whaanga lea whaamole nu, na telefon. Ia, ngala. O waila e tolu, tasi o wha, e tolu waanga. O le ai eis whaamasinonga whanua masuafa. E au fia ai, mua a, whaamasinonga mua whanua masuafa. Mele le ai ai, le sasa wai, lona lua. Whaamasinonga maua lunga, o whanua masuafa.
Whamisinonga mua, lona lua, whamisinonga maurunga. O le mena lea wa iel te minei. Lona tolu, lea la wa iai, ma le whamisinonga o tālasanga, ma ilo ilonga, o whanua masuafa. Whamisinonga o tālasanga, ma ilo ilonga. Lea u whata tolu, lea la u whata tolu o le whamisinonga. Ele winga o le nganga sa whaatino ai. Pea o ni tala no ina. O mea sina ia Samoa. Le iai le whae unga vo le Latina. Decision or the judgment in rem. O whae unga ia tā mau. E au fia ai tupulanga ua mawai atu. Tupulanga o nei. Ma tupulanga le soifua mai. E au fia umai. I whae unga ia whanoma suafa. E le iai oi. I le whamsinonga o soni ngatu la whono whae unga na o lava iai. Lela na e to whaama le moe. Ele malo taluai. Ina ia whaire toi, whaire whamsinonga leo tala sanga mai lo ilonga. Latika. E toi ave iai, pe a whaire uma ia me ie lua. E leo whaamali ina ainga. O siringia pia. Wa pela al mele i nei, whate tainga. A whaire na watu whamsinonga mua e whaire ina tatou. Ea ave lo whamsinonga leo a pidi. Le mesa iai. A watu lai ngā ai malo ele situ. O lono winga o tusa. O maua mai. Tusa la fa nga o malo le pidi. Le vai nga le situ. A le sa malo fo ele situ fa msino mo. O lono winga la o tusa. Le la na el tofa. E taula na fa se si fa msino nga ilunga o ilo ilunga. E toi ave il mata op. Ai a fai fo ye le tasi lua o malo lava le tulia. A le ai ele tanto nunga le si tu tanto e amsia no. Tanto e fa tanto ina tau. Tau onto e fai. Ina ia ta mau fai uma. Me sina la tunu a o mauti no. Le la o il fa sinonga no tolu le nei le o le termine le fa tu ina. Le la e anga va ideal place teni. Le fa sinonga le apidi il termine fa tu ina. Le fa mai le va anga le fa fa tanga taina. Le mauti le tunu o la mo fai no fai. O le mea leo mana o le vahanga le sui. Wai ana le tolu a vahanga e wa tasi o wha. Tasi, lua, tolu. Tolu vahanga. Tasi, lua, tolu. O le vahanga na mua lea. O tasi o wha. Suinga tere leo tu iai. O lea u fata tolu. O lea ua tolu e atu ulanga le whamsinonga. A tata o le suinga ia mana oil fast. Te tu watu lai o le mea la po o lai. Ele swinga le mo na alfa so tanga vela le pitoleo ma swinga le mo na ola to ye e tu sale ye fa sino fa no swafa tu maule me twai sa ye al me twai le sa ye le mo na to fa fo ye e tasi ya fa sino fa no swafa sino mo mua lua fa sino apidi tasi lua me twai na le sa ye o sanga la fisunga mua lava ma fa fisunga pidi o malo mai alo ele o mana na o lato e to ave esel fa fisunga le tar sanga mai longa e ave esel va ngano tolu le fa tolu le mena le mana o lato ave esel le va fa tolu le mana ave esel ai to fa fo il metuai marca sia lua me tuai sei mo mua ale o ma fa fisunga mo mua e fai le pidi nga uma ya nga pe o le kulanga yai pe kukusa pe de kukusa pe nga malo le si mo pe malo no la uma ha ko fa fo il me kwai ale fa ka ko le ai e ka o ka ko lu va o le ala fe mai la to fa fa la ki va nga ye lua o le ile ava noa e ko ave ilunga le me fo le fa si mo lunga a le tatu te loa ele ko karango inga ngale mata opu le ano mata opu nga tam singo mo lunga mai ole a mo mi e fo ia loia pa wal me lo ke inga mo le process pe ngai sa ia ka weli ka fia le process a se upu le toita mo fia mata opu ele to fia mo le ala fo le lingo le ngale ko tar sangal telo ne ainga mo mua ele lava le tupe fa tinoi lona lua e wa tongi loia longa kobu
Ia ele koe kana ngoinga na tau. Me ka judicial review. Al mela na swinga na mela le wini longa lua. Ai ola ia. Fa masi nonga il nei vaenga. Rua masua fa e pulenga fa bitoa na te pule aina se fainga fa ale tula fono. Ese matu ese mai fa masi nonga mata upu tau le vao tangata ma sori tula sori nga tula fono iai. Waila i ese le fati no ino o le ilo le ino mta upu nei i ese mai o ile whamasinonga fo le sori ngā tūla fono ese iai le pūlenga toa tasi whapitoa iai le i mata upu tau tūmanga nu whasa moa mo le whaanga aina e whaatau suafa matai ma ele whaaleanga nu ia le winga nan whamatalanga ele whaanga se tanga whamanino le whaapalangi se o kaule mangingo le kusa whaapalangi le mea. The courts in this part, Lands and Titles Court, has special jurisdiction. It governs a legal system different and separate from that of the civil and criminal courts. O le winga ato le melea, o lea wa ila ia te tau, to a tele, tangata uma. E mawhai o ni talo no ina i, ele pule whaapitoa, ele pulenga whaapitoa lea, leo ave ilalo le fanua masuafa, tamasonga fanua masuafa. E ilo ia mata upu tau ile anga nuu, ma ele. Na o ta upu al tau le anga nuu, ma ele, fa le anga nuu. E ave ile le pulenga whaapitoa lea. Lea, pulenga to atas whaapitoa, le special jurisdiction lea Lands and Titles Court. Fanua masuafa e ilo e mata upu ia. O na lea e whaonga mai la tau le tau to atas. A lalo lai, o lea o whaion tango fia ele ia tau tol teli. E tango fia ai ele, whamasinonga whanua masuafa. Ia mta upu ia, i lalo i whanua masuafa. O na o mai lole le vayanga no tolu, lea tatu te vese iam whaapea mali vayanga lea. Ele eise pulenga, ele eise ia tau tol teli, po se ia tau hule le, la hule mele whaaleanga nuu. Pulenga li imwhai pule, o sawa i. Ia, ele aini upu whaapena o pulenga mamalua lim whai pule. La o le tau whai. O le tau whai atoa. Ia te tau, ia tau o tangata e toa tele. Lea e manino an whaupunga. O whaupunga le iei nei. Lea na whai e mātou leu e teimi nei. E anga waa tangata uma. Ele puipuinga, e anga waa tangata uma, ele puipuinga ala taua ia te tau. E anga nuu whaasa moa. Anga nuu whaasa moa. O mata upu au tū o le pule anga a whamasinonga ili nei vaenga. Le pule anga le Lands and Titles Court. Ele anga nuu whaasa moa ma whanua. Aia tangata uma. Le a whaapalangi. Whaapalangi manino. All persons are entitled to the protection of their customs right, subject to the jurisdiction of the courts in this part. Il tu la fono lea. E ona lai te whaitau a toa le tasi o wha. Tasi, lua, tolu. E te le whaitau o nau i. E tauna e maamala markasi i lua koru. Tu whaatasi. O na whaile o le mele tala noa tuai. Ia, wha maamala matu i tono le whaavaile o il te minei. A to vaila le se senga leo sui nei. Ia, ii. E pei o na ia le vaenga lua. E anga waa se tangata. Vai koe sui ngol mea. Se tangata. Any person. Vai lalo. O koe sui e la tau. Wha asinko le mea. O maua mai. O ave ese le tea. Ave ese la tau ai a tau. Ma le tea. Ai tu o iei le te to tasi. O le si vaenga tāua. O le vaenga no na lua. Lea. Ai, whamasinonga whanua masuafa. O iei le pule malu si anga mta upu i matai. Whanua whalanga nu. E pei o na ia. E le whaavai. Po se tu la fono. Tu se la leu sau. Lo tu e fo i tu al mea tuai. Ao i. Wawe wowe ese le whaupulea. Pulenga toa tasi whabitoa. E le pule toa tasi leu i nei. Leu ave i lalo le Lands and Titles Court. I whamasinonga whanua masuafa. E ilo e la tau muta upu whaaleanga nuu mutau le whangua. I le lato ia tau man lato pule. E fua. Ia tau ia toa tele. Whaatau i vaianga ia. Leo toi ave ese o toi whaafo i ele. Ele vaianga le mea tuai. O le mea la lea tātou te o whaafitai le avanoa to le fōa. O na o le tātou teimi.
Ai tau ni se i tau whaamanino i tātou atunu. Ia, e leo ni tala wane ai tala e tala no atu ai matulanga le il te minei. Ele ai ia, leu ta tala le ava noa. Mo le ai ia to tele ma le ia a pule ang malu alim fai pule. E lu i na sem tau. O tusa. Talai nau, a whaua talai. E lau whionga le whaidau tusa le whau whai. I le vanga mua la lea. Ia. Ma le vanga mua le swinga le manga o le fasa. A le mele a lenga sui mai le lua whai lua se fulu. Ia. Mo le lua vai tolu, ia malama le atunu. Ia. E koru la whamsingonga i. Koru. A le mele manga o le fasa, nga le lua. Nga lua, koe wha fo il mea kuai. Le mea kuai lava e lua. E lua. O le koru la le sawi, le ke whamanmangi. O le whamsingonga mua, ia puainga malo wai. Ia. Ra koe whai whamsingonga lua, malo le si ku. Ia. I le me kuai lea, a whai whamsingonga mua, malo le si ku. A whai whamsingonga lua, malo le si ku. Uma. Longo winga mo le sia vangoa le, vanga le mua. Koe lu iai. Koe lu iai. Le sia vangoa. Le sia vangoa. A vape whai whamsingonga mua, malo le vanga lea. Koe whai whamsingonga, malo le vanga lea. Ia. Ai koe whai whamsingonga longo koru. Ia. A whai a koe malo le vanga lea. Ia, whamaku. Ia. Mau whamadia inga. Al mele i vanga lea. A whai whamsingonga mua, malo i. Ai whai whamsingonga longo lua, malo longo desi vanga. Ia le kuke. Longo winga uma. Uma. Longo winga. Makua le whea la. Le kau. Ia mele ala le ameo kongu. Nanga o kele o whamsingonga e wha au le piko muri. Kongua. Le winga ke malo mai le whamsingonga mua. Nanga sao. Nga sa. Wha moe lo le whiri mara ki apolo. Nga kongua. Ko kongi kupe lo mea ngei. Ai sau lo malo. Oki lo le generation le lumanga yo ainga. Le nga kongua. Le rare kam whai ai o ia le HRPP. Ia whai pere amia kongu. Ia ku le avangoa. Ia koru. Koru whamsingonga. Ia, leo whawhonga. Mga kua la le whamsingonga tolu le whalau kele mana o fesiri to le fua. O i le whamsingonga nong koru. O le ava no lo tangata mai fafo. Whamsino mai fafo. Kongo Samoa. I kongo Samoa. Le sa iei ka airpress se kanka sa whamsino whamsino mo lunga. O se lo ia. O se sa peleskengi, pesui peleskengi whamsingonga. O sa la ese le tangata la whaia whamsinonga lea. E le kanka o le whenga luenga i kongo. O mau kasi nga malusianga whaapopo. O e ole a whaamaliinga whakaka pola se unga e mai. Pio lo inga whamatalanga. Kasi lua la ia i kanka whamasingo le kono whamasinonga. A longa koru la lea. O le ala amai kaka mai whafoe. Ese mai i kongo i kaka o masangi. E whaia whamasinonga non tolu le. Inga ia whaamau ku lava le upulea e whaamafa le Samoa. Whamasingonga longa koru la lea wa umanga i ele pidi o sa ngia le chapipi. E sa wai kaka mai fafo. Au le whamasingonga. Whamasingonga? Au i le i. E whaida e pidi. E sa ruka ngaka mai fafo. Le ai? E whaia whamasingonga le kongo whafongomu suafu. No winga a uma. Ioi. Ka lo whaisi a inga le nga maro mua. Nga kongua. Nanga iei le whamasingonga nga waluai. Nga malo le si a inga nga maro mua. Ai sa le a pidi. Malo le si a inga. Ia nga? O le mera wa kupu si a inga le nga malo mua. Nga ku e le whamasingonga le kausanga akoa. Ka penga si ai edi mai lako ka ngaka i runga mea mufa penga. Nea la se mamangu. Nga ulaku la ia leo. O laku la le ia mola vangoa ke apidi ai. Nea la ma mawele vangoa. Ma se fea si a inga dea. O lea la ke va ia kure se senga o mea dua. O lea nga kusikusi nga va pea. Ai ai se keimi o iluma. Mea sa fai me kako kua. O lea la fa fungale maru le kumu. E kolu le ia vangoa le whamasingonga lea. Lea sa unge le chapipi le pidi lea. Dua pidua spuru kolu. Alawa mai ngele fasa. E mangao. Koe whafo ian me kuai. I mo sila fia le kumu. Nga kongua. Ia. Kongua. Ke do leo malama lama le vaenga longo mua lea. Ka se ea kura le vaenga longo lua. Ia, o leo e sa ngua le vaenga longo lua. I de aia kakau ka ngaka kua kasi. Ma ia kakau ka ngaka kua kere. O lea laua mangele vaenga le i le finga le... O le eva ia le vaenga longa lua lea. E iai le malusianga, le kama whaongo, le pūlenga to tasi whaapitoa, o le special. E iai le pūle whaapitoa.
special jurisdiction. Special jurisdiction, le pule whapitua. Le au ave whanoma suafa. E ilo e mata upu nei. Leo koe vese o. Ko sa le maha o e fo ia i o ili whaavai. Ili me o ngar whaavai le i mua. Ngar kasi ala ia kaula inga na kau ko kasi. Ele isia ia tau to tele. Au ila, o lea au iai le ia tau tangata to tele, i lalo tolu. O lea la o mai le lua. Ua ave le pule whapitoa, i le whamsinonga whanuma suafa. E ilo e mata upu i tau tū mo langa nuu wha Samoa. Ma le wha ngā ina, e wha tatau suafa matai mai le wha langa nuu. Alo te aloa, le wha matai, mai le wha langa nuu. E ele pule anga manosi le lalo Lands and Titles Court e fai e la tofa i ngotala kia ngai le mea ngai leo i o il pule mea kuai leo koe maha olu vanga le koe whaafo i ei me maa ua mai wai upu e wha mumu i wa vese ma o kusa lau koe maha koe fo i le mele il whaavai mele il whaavai ma koe whaavai ngar kasia aia tau tangato tas maa ua mai au i le ila leo i le aia kau i le malu sianga i lalo i ilo ai e maka upu whaalenga ngu wha makai pe a palaila ia mei o pulenga malu alim fai pule ma ua o lea la musi sile mali malu le tunu ia o mea ia lenga wha mangingo ai i le pulenga makai i ida i ele aia ma se mea o mangingo mai ai o le whamisinonga whanua ma suafa wa iai le pule ma le malu si angai mata upu i matai ma whanua whalenga nuu whaavai e pei ona ia le whaavai po se istu la fonu na ngau singa mea lava e whaamali e ai le kulafongu ai le ai ma se winga o iai le se mea le alau mo kua whaama io ku lava le chapipi e ina me le whaamumu mai o le pulenga whaapitoa te whaika mai menga whamasinonga le nei vaenga whanua sofa e iei pulenga whaapitoa na te pole ina se whainga whatu la fono ese matu ese ko sai vai ese mai mata u whamasinonga tau le vao tangata ma sori ngatu la fono wa ese mai ai mai kula fono mai le whamasinonga leo sori ngatu la fono ese mai de wai pule whapitoa ile whanua sofa e lo te mta upu whaalenga nu whanmatai ese mai le ma le tūlanga lei o le whaavai wa ili vanga le whaavai ngat puri tō tas a le lau iei le me i o ili manu sianga kalangoro le leanga nguu mamatai o ili manu sianga whapitoa i lalo lavo le pule Lands and Titles Court i lalo whanua masuafa i le inga lea ili vanga tasi o whaalea a o lau whamai o ili ai ili ai se manu sianga e koe siri ai whaavai isi vanga le whaavai au i o le o ili pule whapitoa maua mai pura ngwa pitoa leo ave i Lands and Titles Court i mo ka upu lavo whalengu me langa le piso o ele whamatara so to ina me fo ele o kuai angu e whaarabu konga man kaka ko kasi ai ma nol kaka ko kasi langa le whamari whaavai piko lai o ngal ko kasi ia kaka le amle lai a kau e mga ia au i o leo a mga ia kaka ko kele leo a mga ia mai o i lalo pulenga ko kasi le pulenga whapitoa lea special jurisdiction whapitoa lea a whanua maswafa e leo iei o ia ona o marole le vanga no tu se ba kal vanga le ia sila pele tu i vaenga ia tula fono le mo pasi al dua fe duas fulu le lanu mu le wa ko ave se uma lava de fasa ai ku wai ia me ia sa masani au i e leo ma io mai se pule anga ma losi ia o la kala sa o ia ngar pul ko kasi ale o kusa o lau fai mai o e le ai se manu si anga i o le ua ave le pulenga whapitoa le manu si anga whapikoa whanua masuafa e iei manu si anga i tala noa i la tom fai unga kalawhia ngai e a fia i le ele mamatai e a fia roa ele makai e le manu si anga whapitoa rongo winga e le mulmuli kai mele whamai o le mele whamai o ngaka ko kasia o femena le mele fesili me ia fia me po o fea lai ko kongo le kula fongo le kalango ko ka ko ke minenga fa ile fa manga finga le fa ia ko sula manga ia le kasi ofa ala fa mai ngafia
Ia. Ya mo no mingala ko refer la ko I. Nga, lei, awe lo vinga ngaltala. Lenga o le tam fa ko le fionga ya sula fa mamla, langa o ia sa ye tu la fono, le venga ku la fono ku. La ko ia ngal ke mile, la man tu e sula. Nga ye le men ku ko le ya tau tele. O fela o ye, o al mele lenga karango ka ko. Le la nga sa ngo mai a fie me. Nga ko fai mai ya ko ki. Le se me ko. Ya. Le la o fa ko le ngo ku le lu fa ko le ila. Ele taimi lenga o la unga lo. O lenga ka silingia sile ka mai kai palemia. Po fea le mele ye. E ya te le la ka ngolo le fa ave ye le. To fai tau ye. E kasi o fale. Lenga fa lo ainga me fon fikala. Yes. Mana tuala. Man ko lenga fa ko fie mele la. E va ko sula manga ye fionga le fai puli. Fa mo mo kala ye, ang sangwanga ye. E di ko fai mai. Ma lo va ko ye fa mo mo. O lea sa o ia lea o uma ko ko lea ko kele lea. O ngala lenga sa fia me sa ngua mai in me kwai. Ai o kala ngua mai I suinga o uma ko. I le o pasia. O pasia. Alo ia. Longa vinga la o ia wa ke e de kulafong. Ia. E fodi nga mai wanga ke e de kulafong. Ia, man ko hol mengi lo fion ko le fo. O pale mia ia kele mea na ia ma fofa. Ele o fai ka wa wili mengi no ma le fa mo ka ka le fa ko inga ia. Le la wa ngil va nga ia fa ko. Ele o ver fa ko nga sa. Ka va ver fa ko nga sa. Ai la ko man la ko ma fa ko fa milo mea. Ko vai le mele ko pule fa ngi ko pungi fa ka nga le yo I sa fa. Ele sa mo le fiu nga le nga wa ele sa ye mo siri. A fa mai o le mea kas. Le ala na fa tu le si lo le nga. A fai la le mea kas. Ai se au ko suia. Ai se au ko suia. Ia le lo skala. Ia le ko mo mo sa mo. Ana le sui se vai ele I me pasia matou, de me ia mar suinga ke le o mo ala ko fai. Le o ko fai ko sui ave ese tangata uma e ko ka ko kas any person. Tangata to tas e pena ele vai anga va se tangata. Anga va se tangata. Almele anga va tangata uma. Il va ngā kōru lewe ingi, o suinga ngā lea ini. E ngā vātanga ngol pui ngā lato ai ata tau. Hanga nu, ta atala noa, ia maua mai. Le kai me kana ngoa ile ngā nu whasa mua ta upu tau le ngā nu uma pūlenga. O le nāle wha ngai mele. Ai manino, ngai ma koe mangingo, wawai, all persons, ai whai lalo, mele maola kua sui, any person. O waila ile mele, ele o, o kai kongu ngai mamu namale tō tele. Ai no watu na ma watu am tole fo ka ho magin se kilo mai le se sila mai le tunu ele o me avangi ai me ka tal no ai me fa maun la o ma lo si lava le tala pelo le tala sele fa nei ele le pule nei le o si o nei fa no so fa le iai ele iai il me ale na watu ale fast ele ia tamo fa swinga nei tu fa fo il me nei O le mea sini tāua I lau a whionga le whare utusi. O le mea sini tāua I loa le tu nuu mele whai le whinaunga. Ia, ngā. Wa le mele tupu nei. A mai nela vanga le whai la tu whamatalanga. E leo a mai ana mea lea. Leo mea. Leo tua. Le mea lea, wa umon whātu la whono. Wa umon pāsia lua vai tonu. E longo winga la, o lewa ke e le tu la whono. Le lato whamanga. Wai a manino le tunu. Po le ale se senga wale fai mai la tauia o fea longo winga kasi nga me ia fia me ma ko se langa me nga fai ko e ka un fa ko ese fia me ia sula langa de fa kasi fa lua nga ku nunga fai mai nga fea longo winga wala se ka mai kai pale me de ku da al que le dopo se por meia funga se le ka ko pale bia wala que do finga ala e mana manama lava lo fa manga ala pule ka ua foi dia a kongo i ngare kikin mere fe ka karngonga ai lo le tunu de se senga ma meia manga vanga le e ko ese isi mea ai fa popo la ko isi mea finga le le ano liu le mea to le fo mua o le o fina ngaro le tapi o tu la fono i ai to e ave le avanoa i a inga a fioanga a wala to mesina o ave la no ma na ya le sa no ngala o fole no fai na o sidia ko mewa
le vang fai unga men o tato nga tu ngutu mai a tata no ya tunu ia per kangia ma ko Europa kai fi Afrika usanga kuskusia me ka ko ai lo ngia ka kuskusi ngo ko la misionga a fe var sela ko su ko amaka ka fa mau me o la fi sela ele kai ko kele no vinga tele me ia e fa ne fu mo tula va pena o le me foi lana ale na ngai lo fina ngalo o ele fa pe foi o le chapipi fa msino sai ai na watu fina ngalo ma lo va tolu la tulu se o sa ia la se ko fo ia la de merkas o le me ke lo e ngau ka ngaka ngei e lava le lua vangoa e se mafuanga e le manga nga o e konua vangoa wan mele le vai mo le fi ngau ngei e le konua vangoa le e ka le kongu le HPP o le ami kongu le tua o le famsinonga tonu le tua kasi lua koru na ni a le mele sa ka ko mai mele makanga sa nga le lua le safa ke lo ai safa a vaila le fa fonga le mbaro tunu e ai se na ko famsinonga i o le ai maua vangoa e koru i longo vinga e karo sanga la ko se ko e kilo for vanga long koru le longo vinga di kiola feika la vanga le la ngalera i fila ko vi longo vinga la lo ke lo le leia ngala ko mang malo me ingi wala le fekau na kongo la kangi le kongu ko e fai famsingonga muli ngai lo le pe sa o me kele la ainga sa mo le safa i de me le lo mga alvanga le ko fa fu e ka ko e kele famsingonga e ko me sa mo ke mingei luas fu ko sanga i faia na diro ai a ko i ele se me la fa ka dia no ko ru famsingonga wa fea foi o le rawa ka vai de kele o ainga le safa le dua kele ko kele a fai lo fa fonga mai e umara fanga in me amio ko la mo le vango i e ma fai ai o ko e lui fa mau kingoa mai mau kingoa le kele o ainga le safa ma fu mai fa masingo kele o fa masingo e ainga kangaka i a umar fa masingo nga mo e apidi o le pawale mena saulalo pe yese me wa ka bia e boe de ko fel fam singonga pe se me o ka bia pe yese si ainga a faila ele lo ainga ai ele fu umma i a fam singonga le i a faila se sele no lua i ko e mau alo bangolo ko pe menga le ko me fam ka aftaia to le fo ole mele na ave fina ngalo le cha pipi ma to umma ole fa vai le su so a failo e sui fa vai ia mauti noa sui se me le yak se me sidiatu ya sidia kul me lo ye ole mele na le ole ai to fa fonga la to le fo ka ki ese la ka fa por kiki ole al me sidia oi lua va no pe to lua va no ia na a fai oe onga me to tino ne pe fa koru pe fa lima e ke maloa a arka ka lenga o kasi roa lua kasi fai inga lua malo ke o malo ia o malo muso ko fa se me ka ke roa le o ia onga mengi la nga le luk ma ko ta jo nunga ma motu or ko ave la vanoi koru tel tonu ole fa sino ole fa sino tonu le si le male tu ona la ola ai fa mtanga pi oli si va ngata ole ola i kan kai fa fo mai fa fo akole ole li ole fa sino la fa sino non tonu le kai pe al me fole ma ko vo fai sa mo fa inga ia ava ko pa la ngi fa fo hoi ka sui ho vai ole si me le ole si va ngana ave macho fa sino ngai district a la ku ngai fa inga a pidi fa inga ave no e ko ro vango ave no ngai ko ro pio o me konga a le o mai le fa sino ma fonga ma swafa a la fa mo le konga le dua a la ka ke la me konga le ko le la langi a ko e ko como le me ki manam na bede tunu le me wa lua ka ko fa sino fonga ma swafa ai ko lu ia fa sino ngai pasa le me wa le fa ko lu do ele bena na ia ma la mai tato le ava no le ka kusia le lalo si ma la tato tunu i ma fu anga o ele fa pe na mo le cha pipi pe ka fa ke o mai fa le na ia ma fu anga pe un sa no le tamata ta
mai fia tau sanga lua fe suonu na matai af ko apasi lua fe lua sfu le ala ma fa ni awon ele ma ni fe so tala le me tupela ele ko pela fa tau sanga a le mena le kan fe la ko ye la fa ko pela u me na o ale sia me le ma ni ele pule le we ni ele le tentado sport fa no so fa mai o la ta fa le pule ngo sa mo le ka fa ko ia se mesmo mo quase se pepelo ele o ka fa o la ka fa ko do o le fa mo silia o fa o runga nga fa mo o me le so ele ai ma se vai o fa vai o sui anga pa sui esa ele ai ma se vai o fa vai o sui o la tu mau nga fa mo sili e sui la o malo pe ele se o malo nga fa mo sili foi sa fa i lumo ke mi fongo pal mingi na makanga pal mingi fa ko ko ngal pal mingi o ie sa fa i mai lumo ma le o malo mo fo fa lai o maunga na e lo ai wa kasinga va ngale avengi le va ngale ma le si va e fa ka ya ko le fo la ngale ka kan ho le si vai kai le mele fe melo a ko lu va ko le o la uri le sa fo la lu va ko e le la wi lo ni le si lu va ko le se me ki nga ngai no e de se du va ko asa wa pe pelo le ku o le kasila na me le pensa ngo fo tama ta il poni la la ki ro le le su va ko ai mai ya fai me po ai la ya wa me ye fa mo ye ko nga me fa pe ya ai ma ko si me ma ngua lo kai ro sa nga la ri denga fai mai o la ko e di me ka kai lung fa fen ko fai fam singonga ngi bo umba fa fen ko fai e fa fen ko me ka ka le mela mi si la uri o le fam singonga le a finga le a sol kula fo e ko o le fesili la ave do mo le ku e kolu o le amio kongu pe a fai fam singonga fa kolu o le lua kongu le wa kali e le fam singonga o sol kula fongo a ma ko le fangua ma swafa le fangua ma swafa makai au i mo me o sol kula fongo vai la o le sa o le kolu sol kula fongo vai dingi sol kula fongo me o le finga i mo me o fangua i o po ai o nga fangua au i o sol kula fongo la mi kongu la le mai le lalo langi a ko o le kolu o le mi kongu la me o le loko vai nga le baku le fa kolu wa la mi kongu pe a kolu le ngol ke le o fa misingonga le i mo ke o la e fa misingonga nga sao a le ke le ale mi kongu le la sa fa le ku le se me lo fionga ko la fo o le mele nga ave o pasi el mele nga se la wa so le nga ave ko masi nga ave ile ko ai me ko wa fies wa ko sanga ko mai le fa bo mala ke minga ar kai mingi o le nga me le kan ngol ke mingi uma le lua ke le fifia la ile mo ngol lonko me nga ile wa fifia ke le fa kai bo ko la ngal me le nga ola a uli lava markama le ile pule ile i fa ngom sofa o pali nga ola ua le fifia fa kala le ko kausa mo oiso inga uma le kala ngal pal mingem ka upule ani mo kan ngi ko sangi mas fai pule ko kasi o le miska mas a ngongi fa pe mas ese kongo pal mingi ale mai kua kam fai fa o lo ka wala tunu fa mela ko kausa mo pe ko kalanga mingi ko le mela ka wi fula ko e kausa mo le lua e de kau de ko e ana ngala o le fam singonga o le amio kong o le kua e kau le lua longo winga e misa ainga le lua e o mar ke mi ngai on la lava kangi mel ke lo ainga se longa la koru kwa mapu ainga le si mele ngai sa ngo ai e ku oki kamange a fai ke ifi e ko malau fanga ma fanga ro fanga ai a koru i ya e fea fo i fa longo mai i fa koru fai ngal ka ko ingal mele ko mai le vela se me o ale si me pe o fa msingo yo fa ngom suafa pe il po pole me ma pe il manga ko fa si me fa pe la singia la fa yo le se me pole fo la ngali na ka o por tunu a fai la mi tonu la fa yo ele se me fe fa ko fa ile me ka fa ele me se me pole pe fe ka fia awa a mangi se me tu fa ile unga ai sa ola ko ai fa sa ko wa ki le fia la ko ai mai se la pe fa pe la pe me fa nga sa mo mai fa inga mo pe maro mo fa inga longo o le la le lo po el ko lo le sa ko mo ko longo
A sa lo la le vanga le non ko. O fa mai la ku fa o ngai loro la ia. E ko ko le fa me sa o le ko ko le. E lo ngai le sa o la fa un fa. O le o ye le ava no. E ko fa sa o fa ma tu ia ia fa msino ngal tatu atu. Ia pe o le vanga nga ko le fo. A kong fo i wale o marko inga ma le la ko mo ka ko ho pe afrika ko fa mo pole ma le sto na mo se so ngai ko fa ma mai fo ingisi wa la nga afrika me le ka va ko ngi po le afa ko mona to ni se si mai mi va ya so pe ka ko fa ka no inga ma ka opunge mal fa le mele le misi e la kalenga le pole o le misi o le aku fa manga le sunga ya pali malako e aku mele me kwai al mele fi lo le ku ona na le sengo me lua na ngale da ku de ba ku mele ya la wa me po ngai la fa fonga sa boa le la o ko su si ka ko kala ngol mele fe me le pule la la wa ku si me le pule lunga i ia lo da ku de sengo me ia kasi lua koru i da fa punga le i o me ia nga ku e kongu e fa mau ki ngoai ia iai le marusi anga fa misingonga i finga le makai ma pulenga fa makai o i na le piko dia e le ai masemea le la mai fa valere ku o nga fea le ko ka lo mai ai de o mai i se mamangu la lo ku ku le male swinga le lua fe dos furu le la wa ngere fe ka ko iai ngumela swinga wa pe le ngama ko kalongo so pe ma matu pe ele o ma ko fu yo makai samo kai fia so fa makai ele se matai tau si ainga ka singu mai fai puli ko ilus fu fasu ko sango fai puli e manga ko fai ni me nisi fai ni swinga e fa le tonu wai ma a mise me sina ainga ma me ya so ronga le lei ma fa mauku ia lang nu ma pu lenga ali malu ali fai pule le nga ko vai ngo fa ka milo le fa le kula fongo kua tau sanga ato malu su long pasenga le tunu o mali malu su long pasenga o mali swinga ngi amai ko ngor pal mingi nga ar ko fa fai pule paro ka isi wale lima suru mo kupu sai fai anga no vinga ma ko ai mau ku ma wa ali pasenga o mengi ele o ngi mea fakanga fai me o le paul mele mai i fa marusia mai pervanga le fa pe ola ke ai fa msionga ia maunu am singo ia so nga kula fu e ai ele fa pe ngal fe ngole e kaun kilo e pa lengi va ai a masi o me singa sa mo ngi fa mo ka ko vanga mo mudi de fai wai le ka fa so le vanga ko le la lo fa bai ro ke mingai le nga pa sia lua fe duas fu e anga vaa tangata uma i le puipuinga o ala to aya tatau anga nuu fa Samoa aya tatau i anga nuu fa Samoa le upulea e anga vaa tangata uma le le sau i le mero fa me vanga e pei ona aya ia e le vanga lua e anga vaa se i da le ia malam la tu e anga vaa se nga komu no inga anga vaa se tasi kasi kanaka ai e anga vaa tangata uma i malam i pingale ia la to aya tau la e lo ke le ngu fa Samoa e la sa palangi all person are entitled to the protection of their customary rights I saw even by any person ko ka melanga fa mai e le ise meton ale mai su le mga su nga ke lo ai ole matua ale makua sorry era makua nga sala makali fo ia le kila ngi me fai o pelo yo e makali fo va nga le nga mai ko ngo sorti ngol kulafo e ora fa vai ala sorti era me nga ko ke fo le fefo ngi nga yo ko fo le fefo mangia le fio ma le fio nga ka si di verso de fa stai mo lo no ola ko se e mai for kala papala po ale ai se ko fai fo si fa mangar ko ina bal manga yo belia la fa kali makai da vanga le ku ngo pesi di sa ole makai o fer le mele nga yai al fe mele ko fa makala inga mai a mai sa oi dumba fa ile mak filfilinga no ngo vinga al mele mai o ko fa fo isa mo ko mal ko fa makala nga fa mai e causa mo le ai e causa mo mele la nga le wa mala mala ku le wa lo ngi le ku o le mi ko ngor ko
no vinga la lo mai fa mai kau de ku de ko a mana de ku ya no vinga e de se lo di ko se ngu Mado. ya pio yo le se lo bodi ya le la fa ka di mai ngai makai yo wa se o mai an me de ko fa mai kau de ku e kau de ku pe fa pe dua ano mana de ku ne me le o sa ka mo le le po so ko fanga ni ka fa ki ngar ngu ngoi so ko fanga le la ku ni ngu fa ki ngu sa mo ri ngu pe me fa me so ko fo yo ngu ya o la ni ko ngame fa fa ko ngame fa pena ia nga al sini na mo tato ai fa ka kele mo lo mo le fo se o ko fo ya uma ma ngai ke fa kai e no ya after fo ele fa fo nga mal tato no ala mo pela no fa la utile ia ta upu nei pe o na sini pe tato no Mire ai o suinga ina fa mautu fa amana ia fa mati e tulanga langa no ma fa mtai ale se tulanga pe o tau fa mai va ngale ma fa la fa tai la No, fa tai la va ia lua fionga mamat. Ia mole fa mala mai nei luma o la ua fionga o fa masino. Ai Mike ia se ka me se pesere ia se ave ese la papa vai ngale se fa masino. Se la ule un fa masino. o esa Toi fi tu menu te o Natale o le itu la iva i sini au se talia.
a o le i whaamaeaina le tātou pokalame mo le ia fiafi ia o le aso sa muli fo'i lea o le masina o Setema pei ona iai fo'i le tātou pokalame o mo aso soifua ma aso whaidongaina o le mamado le atunu. Ia tauia ina ia angalelei le atua ia te otou malava tamati na sungai au na le atua mana yo latou falitua o so tuangane se yo fo'i whanau na soifua mai le aso mua o Setema se ia o mai lo na aso muli. Tarusia ia i le alofa o le atua pule tele le atua alofa ma le alofa muti vale whaopopo nisi tausanga stele mo tau soifua tau te fia i pēr le nei o langa ma nei laulangi o tāpena ina i le atua mo tātou whaamanuia tele le atua maua fo i le mahalosi ia ma maua le fia ia o e fo i o lo mafatia i ngase o le tino ia an soifua mai le nei masina whaamanuia tele atu le atua ia te otou uma. O e foi watu fatasia le sakalameta le whaipoiponga le whaiungo le nei vai aso ia ai mai se foi le whailongaina o aso fia i tausanga stele talu na tu fatasia i le sakalameta o le whaipoiponga ia tu maupea i le alofa ma le anga le lei ma le whea alofani mai le atua ma tau te fia i pese lea mo tau wasa soifua ia ona taina mai lea tato insinia o se musika mo le whailongaina o aso fia le mbalo le atunu. Ia, sau lawar ka ngaka ia longa ia leo le lei. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia to wasofana, manuia to wasofana, manuia to wasofana. Manuia tele aso soifua, ma so whaidongaina o le mamano le atunu i le nei masino Setema, pa manuia fo i le atua i tu whatasinga, i le sakala meta o le whaipoiponga, ia ai mai se fo ia whamanianga mo nai alo mawhanau o e sa tino i le nei tausanga atoa, ia le ua whai uina o la toa o onga, ia mawha uina fo ia o onga, pei fo ia le atali ia na uma o nofia manaia, ia lea sa ua whai wina ana o onga mai le vasenga mawalunga. Pei ona iai, ia mai se o tau uma lava le whanau, ma lo le finau, ma lo le ono sa i lea o onga, ia le si loa la sanga, a le alu le inveske, ia ai lo senga luenga i tau si ai, lo soifua, mo le lumanai, ia ale pese lea mo o tau uma.
minute ua te ai nei le itu laiva i sini au se talia. Ia o alo whaanga nā whaamanuianga mo aso soifua ma aso whailongaina o le mamalo o sio tātou atu nuu. I le nei tū lao le fiafi o talitonu fo ila o fionga le li whaipule le super hero tātou pokalame. Ia me se fo ila fionga le tapa au whaasina i ato le afoa. Ia o le fai unga fo ileo tātou pokalame mo nei po. Ia o leo lo mo moli mai alo whaanga o le mato au tustusi ila o fionga lunga le apio fōlinga. La o fionga le li whaipule. Le pule rimoni ai afi ia le fa malo mai le malanga manuia o nisi lo fa pe mai tātou te whailoa ai i le vai aso fo i le tātou aso wharaile ia to le fope se me to fia sau no ai le nga fia nga whaftai o le whatanu manuia tātou pokalame whatasi matamam tina mātua i whamarurua tu foi lungo tātou senga tu singa ia awal pole pokalame i tātou alufa foi tangata lo papenga upu le mafau mu tātou pokalame ia tātou mo pelon sai ma lo foi whaasoa whaftai lava e fia foi leo tō ai mai tātou hero ma sainin tātou patpatia ia so me ai no ia patpaki me ka ko hero whaftai le lofu mlanga le tua le wai whanua o masalo e la tātou live atua whaatasi ma le hero te miuma ia o te loa laso tau te tat ma lo tau ai no ia le pule i se me te fia sau no ai le la wha mai al tātou manai te mai whakolang ia whaftai tele ia whaftai fuili Molo wa no ne fifi se al tal no mai o se ro kamo fo kungi pe ya sa mai o hero o mai o super hero ai se o lo a so ile kali lu la kali ya mike ya chacho po kalama ya me so le fifi ya me se chacho a la tu tato fa moi ya talo le fenga malanga mai el te chai ma fio ngai foi pule ya me so pa i o tato ma ftanga nei ma tato ami male Air Force male Navy ia la tato fia ni vai aso le ro fa malanga le tua mas fo ia la tu fa malanga mai New Zealand o le me fa talo fa to so sa mau ai to le fo o miside malanga mai so na fa le la fo ma lo sur ma lo ser ma fa au al pesna ai u le Sia o vozi le mo sa ia ta ro fa tu le usa sa mau ma le faltua ia mana ia ta poi mai sa mo ia ma se fo ia le masio fo le o ia sa mo ka poi mai ia ma se na yo ainga ia ma le sta poi ia ma fo ia na yusum to fa fini ni sila sa ma to ma futa ia lo fotele atu ia ma ta feo se misi ia ma faltua ia ma fo ia le sunga li loia ia toa matfeo ia male tamatai fo ma ia leota ia ba ia ku le loia ia ga le vanga promisi ia wika matfatua male ainga ia faftai multato maftanga lava yasu ia taitele inu ma telefo e ka ku ia ku fa ko fa vela ka ko be ai ia ka ngasha mo pipi ya Yohane lo pipi ia ba pele un sai Paftai lava e lango mai lava tātou pokalame tasi lea sui whaavare tātou pokalame. Sa ole. Le vatele ia matu pipi ole. Ale komitu mau lea ale. O le vatele na ia komitu mau. Ia mese le sunga li pula le tātou whale tupele i sa wai o National Bank. O la kungi a fue klo ore whaisa o ka lafu ila kamo pipi. Whai anu si vaenga la ma kua whakekele alo. Ia la ngalanga te alo whai ai. Le se tae au e le tusi whaftai mai mo pokalame. Ia le montua nei teimi la sunga le komitu mau a pipi Yohane. Ia o mana talo atu pea. E io pokalame whatatia. Ia mese fo ia le ave le la. Ia pone kalesia fo i tai whasolpito le afe vasu la ua malu. Ia lo mon mawina pe whasolpito le lotu i le kalesia metisi. Ia le fe mela mo sa la tau na mua. Ia le fe mela metisi. Na mua le titi ama tau. Ia langara le ipine. La tu wharisane ame le la. Tu wan wharisane tono salonga. La langa luai pipi ia wavo se tu langa to e whaaleia. Ia pela le lua afe no suli ma pulu fonu o fo wai pipi e ma tu lai mai sale longa se tu langa mawae lo film hero pipi o mana sai la ano wa tai ia tanto no fo ia la fionga le di fai pule ia
tolu ia vaenga lea ua vaevaeina iai ia le tatou faamoemoe mo le asfaraile ia o le vaenga muamua ia o matou le ami HRPP i nei i au se talia nei sini ia po matou le taumalae le ua tali malo ia o le vaenga lona lua ia o le Air Force ia i tuasia nei lalagi o loo mafuta mai ai ia lango uma le HRPP wa le mafaina au ai mai faamoemoe ia o le auina mai lo latou agalelei e ala le seleni ia manisi foʻi o te unga ia mo le faalelei ia lava o le tatou faamoemoe lea i le aso i le asfaraile ma le asitonaʻi pei foʻi o le afioga ia lilo fotua manu ma le faletua ia Baby Fretten ma le nofo alo mai Hawaii ia lea na auina mai ai foʻi ia tatou ula ia mo le faaula mai Hawaii i le aso tonaʻi mo le atuai faafetai le Air Force ia ma le vaega mulimuli ia o latou la ia ua faaegoaina o le Navy e lavea ai la le faiga malaga mamalu mai Samoa i le afioga le taʻitaʻisili ma le vaega faapafai le HRPP mai Samoa ma la outou uma ia mai se foʻi ia New Zealand ma le tapena mai foʻi fai malaga mai le mafutaga e lua a New Zealand i Aukilani ia e mai se foʻi ia kalaistete i le afioga foʻi ia le falitua ia po le fetalaiga iā teoteo i nuu ese Paula Banks ma le latou foʻi vaega ia o i la le ua luagaʻi ai ia lala le a le tatou maoti Samoa viiga o le atua ia lea ua faalagolago malosi mai ai le fetalaiga iā teoteo i nuu ese ia e mai se foʻi ia le falitua ia faasutusa faaefili ia faapena foʻi ma le malaga mai ia le mafutaga tu faatasi a Melepone le main supporters a Melepone ia faapea foʻi le Samoa mo Samoa HRPP ia faatasi ai ma le aiga malolosi mai Melepone ia faapea foʻi la le malaga mai a le mafutaga malosi lea mai Aukilani ia mai Queenselani Brisbane ia o latou la ia lea ua faaigoaina ia o le Navy ia lea la ua tapena atu foʻi le ami ia ua le tuʻutau la mai o manuao la ia tusala o Queenselani o le Navy malosi la le sau ia Melbourne le fai mai latou le aiga malosi ma le Samoa mo Samoa a le la sau nei ia Queenselani o le Navy malosi ia logoviga la ai malosi se mea moe le vaega ia le suga ia leota kolisi leota ia o mamaga o le e moʻi ia kele Navy o ko le Navy malosi tama maloi ia tauia ina ia galelei le atua i faiga malaga mai le mamanu le atunuu i lenei ia mai aso ia faamamao ai le atua ia faigatā ia i luga o le ala puipui foʻi i luga o le ea ia ma so se mea o le malaga mai ai le mamanu le atunuu ia ua le tatou faamoemoe tatou mafuta foʻi tatou faamoemoe i le aso faraile ia atoa ai ma le aso tonaʻi ia o nisi foʻi ia e mafuta i le aso lulu ia ma le aso tofi aso faraile aso tonaʻi ia ma faauma atua ia ma faalualu atua iā se ia ona maea ia e mālō lava ia taitono ia o le faaiʻuga foʻi na o tatou pokalame lonei po tauia ina ia galelei le atua ma ua pea le tou soifua malōlōina ia aua foʻi le moe vavale tatou nei po ia ae maise le moe kaagulu ia faamanuia le atua i tofaga le malo le atunuu ia o ia foʻi o loo mafuta mai luga le Facebook ma luga le YouTube faafetai mafuta mai manuia le po foʻi ia le faiga malōloga le mamalo le atunuu nisi o mafuta mai fale faigaluega ia maua lotou malosi ua foʻi le malōloga filemu tatou e leai se tatou pokalame i lenei vai aso atoa ae fatuʻa tatou toe feiloaʻi le aso sa ia o le aso na le pokalame a le fioga le taʻitaʻisili ia pei ona masani ai ma ua foʻi ia manoa e faasiligi ai foʻi le afioga le taʻitaʻisili me se foʻi sui taʻitaʻi ia lauofo ia me se le afioga le
Le ali fai pule ia pole out stusi fo I o le HRPP ia le afionga ia superhero ia le ala il pole ia wa fo fa sili mo le tato po kalame le ile aso sa ngai ke fo wa fiwe ki mai ko ke le fongi le ola covid mai fo lave mai ia e fa so I fo ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua isini o setani Samoa ile polonga na fua yele atua papa le puna vai ola mo Samoa le heta pipi Natalio pua puanga ele tau fa afuluina le maa o Sofia o faiva o le tai tuila e pawa malie malo wa malie o afa afetai no so ifua tau tua mo Samoa uelo alo atau sanga o oe ole toe iuta ia upu fai o Samoa maile amatanga e wila va inifita ua vae manua ile no foa inga ae mama upea o lango ole va awa ole atuana teta itaina e ilo alava ole tauta I poto ia solo uloua e tawi mai le langi lo uso I fua tautua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani a ilava ia tasi o le roto mafaa mua pea le atua o le a upengana e te taua I o le taua o moli atu le faa fetai I minisita umaole maota ele tau faa ilo aina awa e ngangana o ngaluenga tele atina e ese ua manuia I Samoa watu mapu e aita ua I motu uma ole Pasifika sui fai pule uma ole heita pipi malo tautua ele ngalolo tou sao tau moselumana imanuia ele pa ufua senatau olo tou afu ile palapala e sila mai le atua ilo tou tautinga Samoa tula I mai se I tātou tali sa pai manuia o I o lima awa le melea a e vi ia I le matai o finanga lo fa atau sala ia mali e se I toe se usila le heita pipi e tau tailo tātou sa le
tasi o le loto mafaamuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei tapipi aloia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le loto mafaamuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua